Media toh kisai, media mopo kahi jeh chun media toh kisai themkhat kasuhchet nom in. Eiho hi ivangsetnau sangpen hi tuchung boi kipat a kon hin media house nei um pouvin, bol um pouvin, adeh in Kangpokpi District, Churachandpur langa khun TC Network ahilou le ipi ham anei in, District Headquarter jat ti chu amaho advance jat. Eiho Kangpokpi Saikul a hin, eiho tabang hi media house khatcha aumpon, local media jong nei pon. Hiche jeh hin state media house lam hi abon uva Meitei hon run abol ngen, phai sunga confine hi ahi. Hichun hin boi hung kipat a konin amahon Meitei ho dinmun ho, Meitei ho themna ngen chu, hitia chu aso uva, gampam a athotdoh uva, Meitei ho panpina ngen chan chu, hitia chu kitho ahi. Eiho chungthu, eiho hina ho sei ding aumpoi media chu. National media ho hung lut jongle, alhangpi phai hung lhun le, phai a khun amaho. Hiti chun a station sah uvin, phai a khun a brief uvin, ale so jiji. Thinglhang hung lut ding media hung lut, an lutsah, phai a pat in. Hitia chu ana tin jiu ahi. Hichu phat sot tah hi, eiho chungchang thu hi. Ithumnau, ilelnau, ithinau, imannau, tamtah um vang chun national media, state media coverage khatcha ana umlou ahi. Hichu hi, vannoi in koiman helou a ana kisel a hichu. Ahinla, ahung che, ahung che. National media ho, hangsan jep jep kitau. Phailung a pat a Saikul hin del lut loi, phai a pat a Kangpokpi del lut loi, chule phai a pat a Churachandpur Sugnu lam del lut loi, hitia chu ahung um ahile. Hichea kona hi thu ho hi, ol ol a hitia chu vannoi in ana het a. Chule kipa um tah khat chu chulai Saikul a hin iboi tilou, Khamenlok iboi tilou chun. Grishma kiti khat, Tamilian ho khat, journalist, independent journalist khat ahung in, eiho koma hin, hapta khat, hapta ni tabang ahung um. Hichea chu ama hin nasatah a ground zero. Ahi mong mong pa, fact mong pa, amaho lou. Amaho hi investigative journalist hung kiti. Thil hi akhu lou pa. Thutah, Meitei ho sahi di mong mong mi lou ham. Ti ho bang akhu lou pa. Ama pat a chan ham khat in narrative thusim u. National media ho, traditional media ho a kona build up khat hung um toh in, hiche hi kipapi um tah khat ahi. Chule, aban ban in BBC ho ahin, chule, adang dang media house ho, The Wire ho ahin, News Minute ahin, tu masang jep ho chun ahung hung jeng un. Hia chu YouTube ven, vehat ho, veleu ho. Khat a, adeh in, Khopi bunga, isopi teni u, chanu teni u, phai a thi teni, Olivia le Florence chungchang thu jong. Ni vei thum vei coverage aum tan, YouTube a imu diu ahi. Chule, hichea isopi teu, nu cha thum, Imphal, Uripok muna thi ho, chungchang thu ho jong. YouTube a mu hitin, coverage a vel vel aum tan. Hitabang hin, tu hin, media lang jong hin, eiho hi, idihnau, ahilou ahile, Meitei hon jou le nal aphu thu uva. Gamtin ana sat tung ho hi, national media, traditional media, nasatah in tu hin, ahedoh tau. Hichun, Meitei ho hin, Barkha Dutt le Karan Thapar ding Kuki ho langa pang e, ati uvin. Karan Haokip, Barkha Kipgen ti nasa u. Social media ho thethang ichan gei jong chun adem uve. Tichu media hin sei bang chun kihetpi tamtah um tan tuchan hin. Hia chu kala tin le thusoh le soh um ahile phone ho hin doh uva phone ho a ipi ho facts and figures ho ipi ho hi ahi jeh in. Akhoh ten aum teng le chun amun hen del lou lou hin. Pathen lungset in tuchan in Saikul hin media attention iha draw lou nau hi. Post Khamenlok a pat in eiho lang in thusoh behseh um lou jeh in media attention i draw jou behseh lou. Ahin chukah lah chu, huchi B Phainom incident ahi. Numei ho chunga khanset nau. Chule, Khopi bung, isopi teni u ho hi, chukah lah hin, hiche thusim akiboipi, media ho chu, agam a kikou lut in Saikul a hin, chuchu. Nasatah a expose bol thei ibol uva, tah chu pan ilah u ahi. Chule, anina a, media mopo kei toh, Hoipu Hejang hi, lama hi, talk show iboh ho a, Kuki lampi thusim ho, ahilou dinmun ho, tuchung boina, gal le tol chungchang thu ho, Meitei hon eingohna ho, ijakai ama hin talk show ho, ichan gei khat na, suhthengna, ahilou counter bolna, tah le ahichet pa, mi jouse hetthei dinga talk show a ama ana tahlang ji. Achung Hoipu Hejang chunga hin atum be in, eiho jouse thalheng kipa thu kahin sei in. Ama igam uva ana um kha hi kipa um tah, chule ithangat um tah jong hi ahi. Chuban jong chun, kasei ngal jeh chun, Meitei hon gal ahin bol uva, ahin manchah u thucheng, propaganda tiu hite, narco terrorism amang un. Abana poppy cultivators, kani leilhou eingoh un. Abana illegal migrants, Burma a pat na hung chenglut, galjam, Manipur a pemden tin eimin vo uvin. Chubana forest encroachers, forest land encroachers, forest gam toupha a, forest gam a kani tuva, gam jouse suchai, leiset jouse, leithao jouse sumang, tia hi eingoh u ahi. Hiche narco terrorist, terrorism, narco terrorist eiti uva, gamtin vannoi hi ana tahsan sah u. Hiche narrative hi vannoi tahsan thei a ana bol u. Chule, kani leilhou, drug a kivei, eiti nau jong hi, phat sotpi chu min, hiche propaganda chu ana tahsan. Chule, forest land encroachers ahi, government gam, forest gam a chenglutna toupha a, forest gam tamtah susumang, suse ahiuve iti jong chu mi tamtah ana tahsan u. Ahinla, jouse sei u, national media ho hin thu investigative journalist ti ho, agu a thukhol ho hin, journalist ho hin nasatah in hiti ho akhol un. Akani jong eiho sese min sesa uvin. Ahinla, akani a incheng Meilhou joh hi ahi. Eiho chu leilhou maimai ahiuvin. Amaho in ala son louva chu international market a joh uva, hitia chu amaho a inchengpi u. Election atetpi uva, election tetna anei uva, thingnoi vahna anei uva, amaho hi nei, eiho joh. Eipeh u, eimoso u, eingoh dan pau hi. Joh kasei, journalist ho, national media hon chule eiho langa kona sei thei thei na sei in tuni kho hin. Meitei ho joh hi, chi kani trade na hi, amaho joh hi involvement sang joh hi ti jong sei ding, chule illegal migrants sei ti. Illegal migrants, Burma pat na refugee uvin mo hi, amaho hung Kuki ho jeh hin kum hijat sung hin, decade hijat sung hin, Manipur a demographic change. Kuki ho population tam val tan, chi demographic change khat aum tan, nikho khat teng le Meitei ho sanga Kuki ho tam ding gamsung jouse hi, eilahpi diu, ei alu hung diu, thu ei jouse eilahpi diu ti threat na gel pau jong chu. Academician ho hin expert ho, demographic comparison abol un, a growth rate eiho sang ho sang jo. Tuchan a hiti ho tabang jou le na la thu ho jouse hi tunia expose ahi. Hichun, hiche ho chungchang thu hi asei chen dingin kei nung teng le, kei jou teng le, Hoipu Hejang hin, Hoipu Thangkam hin, amahon ahegil jo uve. Ken, a issue pa chu kasei u. Ahi chun, tu idinmun u hi, hesoh kei u hin, aban way forward, aban hi itobang dinmun hung lhung ding ham. Political talks, SoO group ho le Government of India na nei hi chan gei pha ding ham. Chule gal le tol hilanga front line a gam le go ihuhnau chan gei pha ding ham. Ipi dinmun ihi diu ham ti hi amaho hin sei un ting. Tunia achaina kaga seinom khat chu, challenge kabol nom khat hi, kachou nom nau khat hi, gamsung mipi ho. Tunin gal le tol inei uvin, mi atamjo hin, hiche Kuki Inpi a hin, KSO hin, Women Union hin, chule abakai a sub committee a kilheng keiho loi kahi uvin, ipi abol ham chu loi ti mi tamtah in muntina na question neidoh chu khat ahi jeng. Adin, channel number 3, Saikul vel a hi na um uva ahile, set channel number 3 khu na ngai leu chun, hiche a kihou ji ho, thusei ho ngai leu chun, thil themkhat um a lamkai hon ipi bol ham, Kuki Inpi office a khoto ding hung um lou ham ti ho toh. Hia chu gap hi nasatah in inei u kah lau hi. Niseh a, achol alel ho, cholna het u te. Mo lhai lhai, abol u umlou. Mo ni lhung dan khu igel u, hiti ho bang hi. Tunin frontline a duty pu ho jong kapachat, hahsa ding hi. Gal hi eima hi thei chan na hi pan ilah u hi. Ina bu hon mu jong gal dou a pang hi lang kana sei. Hia chu sum le pai ho loi gal dou a pan u hi. Eima don chi a he kathei chi, he dan chi pan thei chi gal dou a ipan u hi tan, akioimo thei ding ko kati. Anjo Inpi pan asei. Ipi ati le hitabang dinmun a hi, ijam jam uva gam idalha uva, ina lou idalha uva, gam pam ijot jot diu. Hia chu Nagaland Kohima dunga relief camp a um ho. Guwahati a relief camp a um ho. Ipi abol u ham, relief a um tho tho ding. Hung kile ding relief camp lang a um hi la, lai um ding. Chua hin, gal hung dou khom utin, hing khom utin. Ne hung ne khom utin, ne hung ngol khom utin. Tuni chan in Pathen lungset in, jou len seina in relief on. Tuni chan a relief a um ho, atu jal vang khe poi ahin bu. Na kingolsah poi tuni chan. Mopo ho. Nasatah a boipi. Hichun, ijam a igam idalha, idalha. Hoilai, nikho le hoilai kile jing diu ham. Hoilai jing kile diu ham. Hiti ho hi lunggil tan gel utin. Chule, tutua confronting issue hi, ijo kasei, public toh lamkai ho kah a gap umsah pau hi, umsah pou hitin. Chule enemy within kati jin ken kahou na. Tunia gal khoh pen, Meitei gal toh banga khoh dang khat hi ilah uva, khamna thei gu lou le ai. Gal jong nasatah in ana tu dinmun a hi, igamsung, ikhosung uva hi. Hiche hi nasatah gal khoh tah khat ahi. Anina a, kitahsan laltona gal. Lamkai in, mipin lamkai tahsan lou. Tabang kitahsan louna gal khat inei uvin. Kilungkhat theilouna, dinkhom theilouna gal inei uvin. Hiche hi, min, ihung suhtoh diu pu, eiho le ho. Age, bridge bol uva. Tunia hi, ipankhom uva, idinkhom lou uva, ikithungai lou uva le tunia hiche gal hi, achaina le, idon don a iva che diu, gam hi, aho ngai da diu. Hiche tunia mipi jouse kachom nom na hintin. Kei a kona seina kilom a kagel, kahouna chan chu hintin, seikhel um kha le kingaidam utin. Iseidoh chan chu chan chu tan ti kakipah e. Amasapen in tunia hung kikhom mipi ho jouse, Saikul gamsunga Gal Kaidong kiti Finance Committee ho jouse thalheng in, keiman bonchakeng in kichung uva salam kahin bol in ahi. Abana, tarik 3 a kona tuni nikho chan geiya ahinkho ana mollim ho, tunia hilai muna condolence imanpi ho, amaho jouse chung in jong lunghem in thu kahin sei in. Amaho ahinkho mollim nau thisan lonna ho, nikhat teng le Saikul gam mipi ten jong aga chu imu diu ahin. Hichun adalhah insung mite ho jouse chung in jong lungmonna thu kahin sei kit in ahi. Chukit jongle, tuni chan geiya Saikul gam hop sung sese a kho phabep khat lampi in ina huhdoh jou lou u, a in a lou kihal a, hilai muna relief center a um ho jouse chunga jong lunghetna thu kahin phong kit in. Tuni tabang in mipi ho jouse koma gal a manchah ding sum le pai ho, apoimo dan ho chu kihetsah jou te hi jongle, akho kho a i haosa ho jouse koma chu hin kihetsah ahi in. Hiche na chunga chun tuni chan gei in sum le pai kai le don ahin kineina a, thanom tah in ahung pang jing jing nalai uvin. Ahile sea sum le pai hung kidonna hin haosa, khomi ho jousen pan ila soh kei uvin ahile, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. I gal sung uva manchah ding ho hi thil tampi um ahi. Sum hi tamtah kidong doh hen lang hile, kanpo jat jat jong kichon tin, kanpo mu jong kichon tin, apohkeh thei ho, aleng thei ho jong tamtah kichon tin. Ahin, i sum hin todoh ho le i sum hin dondoh ho hin thil tampi hi dei bangin akibol thei pon. Chujongle sum le pai hi, ija kasei ma bangin gal a dinga poimo pen hi jeh in, Kuki Inpi noiya tua kikhailha department jouse jong hi, hiche finance chungchang a kingam ahi. Hichun i gal jona diu le i gal lalna diu, i gamsung u i huhdoh jouna ding, i gamsung u i vendoh jouna diu hi sum le pai hi ahi pen ahi jeng in. Hinjo a sei masa'n ahin sei in, tila chun sum le pai dinmun jong neng jet jut in i um nauvin. Ahin tua hi gamsunga lamkai hon tila in abol ho jouse chu ahin kham tah jeh hin, sum le pai ho hi don le kai ahin kinei teng jongle hahsatna tamtah akithuh in ahi. Hijongle gal i nei u ahi jeh chun ngah thei ahipon, i ngah lou diu ahi. I nei i gou ho an ngol thi chan geiya pan i lah diu ahi. Hiche na chungchon a chu Pathen jong aumin, Pathen in jong i nei i gou ho jouse kichai nung hijongle Pathen in hin panpi diu ahi ti hi kinepna um ahin. Hijeh chun tunia hung kikhom minu mipate ho ahin, hiche sanga tamjo jo gam le go venbetna dinga kai le don ahin kinei teng jongle, thase louhel a i jo chan uva pan i lah diu ahin. Hiche kai le don a office kinei jong Saikul Model School achung pen a khun akinei in, koitabang sum le pai a hilouvin, athil a, amu a pang nom, asum hilou, amu a jong kei hijat pang nge ti um a jongle phatecha a panna thei kot akihong in ahi. Hijeh chun kai le don hung kidong ho hi, nanghon jong, mipite hon jong, lamkai ho hi gingmo hih beh le, gal sum chu gal a kimangcha ding ahi, thil dang a kibang lou ding ahi. Kei inchenna ding le kei nopsahna dinga gal sum kidong lou ding ahi. Hijeh chun minu mipate ho, lamkai ho hi tahsan lalna nei hih beh uvin lang, tunia meithai nu sum to jong chu gal jona dinga pan alah teitei na dinga hi lamkai hon kigel a pan ta kimangcha ahi ti chu nu le pate ho, tunia hung kikhom mipi ho jousen, gal sum hi mo kimang ahipon, gal sum chu gal a kimang ding ahi ti chu achaina kahin sei ahin, seikhel um jongle nei ngaidam, kakipah e. Kipa umin, Pu Lenkho Misao, finance lampanga houlimna ineipeh uvin kipa um lheh jengin. Tua hi relief langa mopo Pu Goupu Chongloi, KSO President in phat ana la ding ahin. Masapen tah in itobang phat pha eimusah uva, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen e. Anina in, amin in phat a tang tin, tunia hung kikhom kanam mipite jouse, kajana le kangailutna chibai kahin pe uve. Program chu ve leu hen, houlimna chomcha kiti department ho chu. Ani chun phat hin la sat pong ting, chomlam tah a kasei ding ahi. Kasei ding ho, relief toh kisai kasei masangin, clarification neokhat kabol nom in, civil organization ho jouse kalhang. Tulai hi media khang ahi tan, tunia ikin gon u hi, laiya Saikul gamkai sunga thi ho, eina Molem sa ho. Mi hijat bou ibol pau hi. Inam mipite ho, district danga, Churachandpur, Kangpokpi, Tengnoupal kahepoi. Ipi dinga Saikul ho namo sese abol ham ti ho hi. Inei nalou diuvin tunin hiche platform mangcha in kahilchet nom chu. Kivaihomna hi district umin block umin. Hiche ho lai hi. Block in phatah a laiya um chengse kaboipi pau hi. Ase a nei gelpi dan in lang. District in abol teng in hom uva. Nam pumpi hi teng le ibon a ihop theina dingin. Tunia hi midang ho kangailut lou u, kahet phah lou ahipon. Gamkai sunga um chengse hi. Kisutah a, kabol doh jou uva le. Abana ho. Ahung kiche jep theina dinga chu kibol ahi ti hi. Jou teng narrative chom chom. Media hin apha sangin aphalou joh sei ji ji. Hijeh chun hiche nei nahet thempi diuva. Nam mipite ho jouse henga kahin suhtheng ahi. Ken kahin sei ding hile relief chungchang ahi. Ihung kipat til uva chun department in aum pou. Abonchan keiya hi civil organization hi. Hung kihom a, pheng pheng a na hung kitoh le. Ahung boi ding aum tah jeh chun phat chomkhat pi chu. Kivaihom dan ana um thei pon. Ahin. Tarik 7 ti ho vel a bou chu, hiche lang record ho hi hung kibol pan bep ahi jeh chun, abul lang chun akilhasam lheh jeng in. Ipi jongle lang chu kaga sei masangin keiho hi. Inpi ho hi noiya kitong hin, KSO ho in mopo sah uvin, abanin relief lang ahin Inside North East, Pu Hejang le ama team ho hi, chukit le Hill Town langa Palun ahin, Helun Touthang ahin, chule Ramu ahin, Hingboi ahin, Ngamcha, Jamlen, tuin kabon uva pang ta hijongleu. Amaho jal a hi tuni chan a record ho hi kimu thei ahi jeh in, amaho chunga jong kipa thu kaphong masan ahi. Relief ti teng le hin data hung ngai jin. Kipat til uva chun hitabang ito diu kihet lou jeh in neh le chah ikhol tup pouvin. Sum le pai hi henlang ipi jongle gontup sa um ahilou jeh chun hahsa lheh jengin. Ni 10 tabang chu Saikul gamsung resource mama in aman uva. Houbung hi henlang khosung hijongle, neh le chah ding idong khom uvin, houbung houbung a, kho kho a blanket ho in thah uvin. Hitia chu hung kipan u ahi. Pathen jal chun inam chankhompi ho, Nagaland ahin, Assam ahin, chuteng le Kuki Inpi Meghalaya ahin. Amaho a kona chun neh le chah hi themkhat in mu pan. Hiti chun aban ban in NGO hi henlang kiloikhomna chom chom adeh in, tulang ahin South India lang Hyderabad, Andhra Pradesh ahilou le Malaysia gei a kona mi ahung in. Hiti ho jouse jal jal a hi, hung chal chal u ahin. Kangpokpi a CoTU ho noiya, district khat noiya um ahi jeh u chun kilolna chu government a imacha lah lou ding ti chu kipat til uva ilunggel u chu ahi. Ahinla, hiche seh seh, hiche jao lou a chu ihin jou lou diu phat chun lhakhat jou ahin. District Deputy Commissioner koma kon, hiche data ho hung kipeh a, hung kilah pat ahi. Hiti chun hung chal uve ti chu alhangpi a iga sei hi henlang. Achom lam lam a kahin sei ding ahi jeh chun, tutu in Saikul ti teng le hin Lhungtin toh kikop ahi. Saikul block, Lhungtin block, Island block hi vangset jeh in taote lang sese khu ihu jou tapouvin. Abonchan kei a thengsel a in dalha u ahi. Lhungtin block ahin, tale atamjo vang chu aum nalai. Bungpi block jong inei ahin, akho ahin dalha tah jeh u chun hitabang panmun ho hi la thei tapou. Hijeh chun Saikul a hi boncheng keiya centralize eiho block sung kah a dinga chu ana kibol a, hung kivaihom ahi jin. Center ding hi Pangjang toh Lhungtin hi propose ana kibol a, ikipat til a chun. Hin bol u le, akilem thei lou, ahilou le, eiho infrastructure inei hoi lou jeh in, latrine ding hi henlang twi jong ahah lai tah ahi jeh chun. Igel bang u ahi thei tapon. Detail deu chun sei lang sao jep in ting, la chom jep kit in ting, ti hin bol u tin. Tutu a Saikul block a center inei u hi 13 ahi. Lhungtin block a hi get ahi. Agom a hi 22 ahi. Ahin mi tam umna thei in ho inei lou jeh u chun. Vetsahna in Chongjang, Songphung, Ngamne, Gallam kiti ho hi government hetna chu center khat na kikoi a, hilai hi keiho het thei dinga thil kahop ding teng u le, hiche center, Gangpikon center a hin, hiche chi kho jong ajao ve, tia hu, keiho het thei dinga hi kasem u ahi. Center koi be ding hi anom pouvin. Hijeh a chu hitia hung kibol le, thil hung kihop teng le hin hahsatna tampi akitoh in. Hiche center 22 hi government hetna ipeh u ahin, ahinla, kho 50 le kho 6 ma jong ahi tutua hi. Lai center a hijat me ti hin sim lheh leng sao val ding ahi jeh chun, agom gom a hin sei leng Saikul a hi mi 2567, 2567 aumin, Lhungtin block a hin 1845 aumin, agom a hi 4429, tutu record ahi ti. Hiche kah a kasei nom chu, ikipat til uvin mi 2600 ina phah lai uvin hiche data hi government koma ana che le, central government in IDP ho, ti chu hung galjam ho kithopina dingin dangka 1000 khat ding ahin, hiche data dungjuia hung ahi. Khatvei hunga abona hung hi kit lou, first installment atiuvin ahung in. Ahung kihop ding phat hung hin mi 6200 pha tauvin. Hiche hi lai relief center a um hon kahom pouvin. DC staff hon ahung hom u ahi. Ahina banga akihop dan jong akibang pon, ahina banga akihop thei lou jeh hin. I data uva mi 2600 di chu mi 6000 ahung kihop phat hin atamjon ihetthem lou jeh uvin, lungna chim louna, lunglhai louna, lamkai hon sum ane ham ti pouvin jong igel uvin, hiche chu akima pon, ihetthem lou jeh u ahi. Hiche data ho hin suhtup na ding ahin, tha le jung, ahilou lungthim tampi ana lut in. Imo sim lhah le bai ahi. Kipat til uvin amin seh seh akhum in ana kile. Aban le Aadhaar card hung kikhom kit in. Hiti hin aban ban a hung kiche in le. Chapang kum 1 a pat noilang ijat ham. Kum 5 a pat a kum 1 kikah ijat ham tia hi. Akum akum a hung kikhen kit. Abona khen chu le bai kit in. Center jouse a hita hung kikhen ding. Lekha sim ijat ham ti ho hi. La khu ipi kabol ham tia Pu Lulun asei in. Chule tunia jan hi a mi ijat ma center khat a chu tunia ijat hung be a ijat ni adalha a tua ijat mam ti hi niseh a report kipe. Hiche tabang hi thil nom vang ahipon, neh le chah lang chu ajo le chom sei u. Hiche hi iboipiu ahi. Lunghan man ahipon, ahethem lou tampi um jeh a chu. Hilai a KSO ho, ahilou le Inpi lamkai ho, nga lamkai ho hin ipi abol ham ti lai pa jo an sei chu kaga hin chet nom be jeh a kasei hi. Tuni chan geiya thil hin tohdoh ho, adeh deh in tarik 17 tam Lhanghaosa ho toh lamkai chengse Saikul Hill Town muna kikhop ni uva chun audit report akipe in, chuni a chun paper present ti diu ham kahop thovin detail chan ana kipe in. Ahin tunia themkhat kaga hap be nom chu. Hiche pa chun ahung jao lou itam diu ahi. Tunia ithil mu ho, ijat ineh doh tauvam ti ho hi kahetsah nom uve. Tutun center a mi 4400 um uvin, volunteer ho, Thingsan a pat a phai. Hilang Jaingangpokpi lang, ipi station tiu ham. Saibol Station. Hichan geiya hi volunteer ho hi kigol lhung kei ahi. Tua kahin sim ding imu ho hi volunteer a dinga hi government a kona ilah u hi mi khat ni khat a gram 14 ane ding, ni 10 a dinga kila khu. Mi hijat hi neh khom hi ti hi min jat lou a ngei lou ding ahi hijongle. Tunia ei min jong ijih uva kasei hi. Defense ho koma kana sei, Inpi lamkai ho koma. I volunteer ho hi themkhat aneh u chom in koi utin, lhang sungin sum dong utin pe tau uve. Iti vanga chu finance lang thu ija teng le, meibung gin ahung thip le, sum don jong ha che che dan in akilang in. I volunteer ho neh le chah pua, amaho neh ding hung pu teng le, akive jou ji pon. Ahung jouse kilunglhai nom in. I vangpha uvin, gampam a pat a, Huggies geiya, min in pha piu chu, ana kihop teng le. Tuhin ijo sa kanu ham chu kahe pon. I bonchan kei uva dinga i thil lhinga hung ahilou jeh hin, vangphapi a chu towel ham ahilou le chapal ham khat chu 100, 200 hung pu. Mi jouse chang lou ahi. Ana kihop chai teng le, kikoi sot thei lou ahi, koi sot le, koi dinga ei kipe hilou jeh a chu kiminse kit thei ahi. Keiho kachang pouve tia kipina gimset uvin, kioimo pon. Keiho bonchan kei kipe dan a gel jeh chu hitabang hi boina tampi aumin. Lang chu ngai kit ni ding na khat. Kiten ngai tuin, i boi pat uva pat a, tuni chan a, i mu ho hi, a MP ho jouse min vang chu, bon in chim dan, i het nom uva le record kikoi soh kei in, consignment, thil hung kipe jouse hi, kijih lut in, akihom jouse kijih lut in, hichea ka ga hap be nom chu, tuni chan gei Saikul relief hin, sum le pai a min ei kithopi nom u jong khatcha kila pon. Ajeh chu i nam u i society u hin kitahsanna ana sam in. Tuni chan gei hin relief in sum a kithopina min ei peu jong le kala pouvin. Athila kala u hin. Khohtah lou thei lou a 10,000 cha hi jong le. Chiben pang nei, chiben nei sanpeh un. Thil in nei chohpeh uvin ati chan gei u hile chun. Mi ni a hi kana lahpeh uvin. Athil kala uva. Athila kaho. Chuchu mipin jong nei hetpi diuva tunia kasei jong nom e. Tuchan in rice anchang hi bag 4626 hi ina doh uve. Kasei khel in, hijat chu imu uvin, tun bag 180 inei uve. Nikhat a ineh doh hi bag 40 toh 50 kikah hi ahi. Kivah, hahsat dan chu ana gel uvin. Dal bag 636 imu tauvin, tun 30 inei uve. Hiche hi jan hi den a kikhot ahi, tunin jong bag nga lang kipedoh tai ti ho, hiti hi ahi. Alu bag 434 ikai, gamsunga hung lut in, kithopina in, government a jong hi, non-government ahilou le mun dang dang a pat a hung kipolut hi. Abon a kiphat le tam ding jeh chu atoh toh a kahin sei hi. Tun alu vang khat cha inei tapouve. Pias 113 bags imu uvin, tun bag ni inei uve. Ankam thao hi 288 box imu tauvin. A box vang alhing tapon, 168 bottle inei uve tu hi. Hiti hin sim leng sao ding ahi. Item jouse hi akikoi in. Amun a um ho, adeh deh a, in lou hin dalha a, galjam ho, lunggel ding ngaito le. Lungthim kicholna um pon, chua kaga sei be nom chu, nahin itahdoh pouvin. Hilang chu relief lang in ngah khat in ngai jeng kati sao val ding. Ihet nom val le chun, record um jeh chun. Lai relief center a ahilou le, lai eiho office a kium hi, tuni chan geiya hi, kipat uva pat a, an jong lai hi, eihonpi diu mi, ei sponsor jong aumin, ka um lou nau hi, ipi jeh ham tile. Hetman lou louvin, volunteer ho jong dammo na itoh thei uvin. Relief center a um ho jong dammo na toh teng ule. Akive in, adeh deh in kisukhana, gal le tol a, thal a hung kitong kha um teng le. Hicho jouse hung ana kiboipi na jouvin themkhat ana popo uvin. Ikipat til lai uva chun, Ambulance khat inei uvin, Saikul gamsung in. Firing masapen nilhah in, Mangminjoi chang in um intin. Mangminjoi kathah kah uva chun mi thum hung kisukha hi. Ngahlel behseh phat uva chun ambulance hallhah ding hin tikit ta hi. Lunggel dan ho hi. Hiche hi, tuni chan geiya hi, sun a jan a kichol louva imanchah u khat ahi. Laimun a ijol ho hi Kangpokpi in akithah in. Chua kona Kangpokpi a konin, jouvin asei in pipa in. Nagaland langa ithah doh uvin. Hiche jouse hi eihon ijol ho hi, CoTU ho. Committee on Tribal Unity Kangpokpi, amahon eina boipi kit uvin. Abanin Nagaland, Kuki Inpi in KSO hin. Chuban le, mi tuchan a kisukha hi, chomlam tah sei ding chu mi 23 hi ina jen uvin. Jo chan in finance ho toh kijet uvin. Jo khamkham a ina pan uvin. Hin tuin 80 lakh, sorry, 80,000 tabang hi sahdoh lou um jeh hin mi tahsan jong akichang be tapon. A relief lang kituh vang a chun abonchan keiya hi lhaina hi teng a KSO chu kiji a chu kaga phah poh hin sum le pai lut dan ho, kimanchah dan, ichi dan ho hin. Hichea hin, ajole KSO General Headquarter a General Secretary Pu Seipoi in jong seinan tin, anti drugs gal jong idou ta, hiche drugs gal jong hi khamnathei gal jong idou thau hi jeh hin. Saikul gamsunga tua hi mi get kahung kilheng doh uvin. Amaho hin phatah a, headquarter in I card issue eibol uvin. Kahin chepi diu hi jou teng aman sei in tin, ahin tukal a hi Women Union ho, civil organization kinganse dungjuiyin lhani tabang hung hitan. Kasei khel lou le, tarik 25 July a chu hung kipan u hin. Amaho report jong hi themkhat kapeh tha nom e. Genthei tah in jan pung 8 chan gei duty abol uvin, hiche hi ajeh ahung kibol louna chu sei kit da tang ting sao ding. Ahung kiman doh ho mipin jong het diu kadei, kithopi theina diu a. Sekmai Jukha, bottle 17, adet gei a um ahi. Jukang 100 bottles. Atam Jukhang kitin, chang hi 10 bottles, adet, hin sei dang tin, Jusan ti diu ham. Jukang, bottle 6. Abon a hung kigom hile phadeh hin, hila kaga sei chet be nom chu number 4. Hiche hi lakh 5 sum man hi igamsung uva hung lut tai. Chukit jongle brown sugar ahin. Hibang gal le tol a iboi lai tauvin, gal le tol lang boipi dam hiche hi, nute ho in duty apo uva jo lal tiang le, keiho hin, KSO ho toh hin, ikitho a. Gamsung hi, ahithei le, cholanga suhtheng tei ding kitina hin, paocheng neilou tahtah jong akija in. Ahithei a le, hiche hi, kho kho a haosa hon jong ikhon mun cheh u in kivetsui uva, ikitho khom uva, hitobang dinmun ito lai tauva hi, hiche jong hi ingah thei chan, ingah sah diu chu deisah khat ahi. Kasei nom atamin, ahin, abon a sei lang, sao behseh ding hi a chu, abong bong a kahin sei nei le, nei gelpi uvin lang hethem u tivin. Tua hi, civil, lou le, me relief in, media toh kahung kitho khom nau report jong chomcha kahin pe ding ahi. Tuni chan gei a hin, hung kipat til a pat le relief a um ho hin, lang hoilang lang hijongle, dammona jong hi, dei den tutu jong hin min nat ahin nat bol jongle, hin hitobang ho hi, akijah teng le, akive thim thei ji pon. Madam Tina hi, ama hi medical lang in charge jong akop, jouvin security jong ahin phapoh ta. Hitia hi kahin toh khom khom nau ahin tuni chan gei a medical camp kibolna ho hin phongdoh ing kati. Tuisongjang Sinai date 10 July ni chun kibol in Leplen hile 23 ni ahin Pasong, Dongsung, Mollen, Mollen a hile volunteer ho ahin chukit le Molkon Khopi ahin, Gampum ahin, Langkhong ahin, hiche hi, hilai medical department a kona, amun amun a medical camp kibolpi ahin. Chukalval in Catholic Relief Service ho in, nini pansa in lai hin ihung bolpi uvin. Chukit le, nini kasei khel in, amaho in ni thum, ni li jen eiboipi uvin. Volunteer ho koma jong nakisol in. Chukal val in Good Samaritan Emergency Medical Team ho in relief thil tampi in pohpeh na kalval in nini jen ei boipi kit uvin. Hiti hin boi lai jouse medical lang in DC a kon in lhaseh in ni veivei tabang hi lou hi Doctor John through a kon in akila ji. Hiho jouse hi nanga lamkai ho ni boipi u ahi jeh a tunia hi detail in kisei hi jong le katah lang nom ahi. Hijeh chun idam u le relief lang hi gal le tol hi hung thip nama jong le kichai vah lou ding ahi jeh in ka team ho, ka tohkhompi ho, hahsatna tampi um jong le pontho tah a ipan jing diu jong chu kaga deisah in. Achaina langa kasei nom chu mi 4400 in le lou nei talou ho toh i umkhom nauva hin akho kho a relief center muna kho haosa ho kakipapi in, adeh deh nungkah bang chu houbung in khosung in apohdoh uva lakh 2 lang manpi ahi, thing le go achoh uva, tin achoh uva hita kho in ei support u hin. Keihon ijat bol jong le vang, akhomite in ei kithopi lou uva le kajo lou diu ahi in. Ei in ahi talou jeh in aum ho jong alungmong jou pon ahinla, kijahtohna umlouva camp dalha itam uvin. Idei deina mun ijon uvin, lan um in ti jong le aumlou, um nomlou tampi hitabang boina hi um jing ahi jeh in. I umna kho cheh uva relief a hung um ho hi isopi ngen u ahi in, ngailutna neitah a, tumasanga ibol nau sanga hoijo le ngailutna neitah a ina bol jom jing uva. Ahahsa jouse kijahto uva, koima ding thil aki-it pon, ikihoukhel nau um jong le kingaidam u hitiuvin. Chujongle ipankhom uva, itile isopi ho genthei hahsatna ho hi ithohu thei diu ham ti hi ilungthim uva igel cheh diu kakinem in. South India lang hon ahung uva hahsa pen tah u chu tunia kahin thilbol ho hi atam alhom thu chom ahin, keiho jong nangho tabang bang kahiuvin, anei jong kahipouvin, hitia chu ngailutna jal a nachung thu kajah u le kapohnat jeh uva kahin donkhom uva kahung peh u ahin, hiche ho hi Pathen mi ngailutna ahi tin Pathen thu a tilkhouna toh taona ihung manpi jing uvin. Ichenkhompi, ihet khah lou mi bon hichan chan a ingailut uva ihung visit thei uva le. Tunia eiho, inam mi mama, isopi ngen mama ho hi ithet bol tauve kati ahipon. Eithei a le la kona thil kipohsah ho jong adih chet chan in lhunsah u tiuvin. Neh val ding um jong le, hijat kanei nauve, tun hijat bou neipe vo tiu tiuvin. Alhasam jong le kiphan lou hel in kilah jing ute ti chu achaina pen a kaga temna hin tin. Kasei chu thum le li kahin kop jeh in kiche jep pon tin hijong le, isei doh nau uva, tunia phadam tah a kigel ho isei nau chan chu tante. Kipa ume, relief langa mopopa in houlimna hilchetna anei jin ama chu kipa thu seiuvin. Tuin defense langa houlim dingin Pu Thanglenmang Khongsai. Phat masapen in gam le nam ngailutna jal a hung kalsong lam chom cheh a lamkai jouse ahin, kin thempu Pastor Boilen ahin, lhang sunga haosa upa, hou lamkai, pi le pu, nu le pa, sopi u le naote ho. Namasang uva, Saikul gamkai Defence Committee mina phat chomcha houlim thei a kaum jeh in, kangailut nau le kajana salam kahin bol soh kei uve. Defence chungchang a hin seinom tamtah akinei jin. Ahinla, conduct pa in phat chomcha tile kiphatlam mo um jengin. Salheh jong le thoh ute, sopi u le naote ho. Lha li sunga anana tuni kikhop doh u. Ikikhop u hi mohseh hisah pou te ti Pakai mina kahin temna ahi ve. Min bang go le dai thoh a, rally chi a, genthei hahsatna thoh le. Tunia eihon nisa ithoh u chu hah le jong le. Nam mina ikham diuvin kahin tem in ahi. Inam dinmun u pohnatna tam val in. Isei jongle i-o anem tapon. Ngai tahtah sei ding jong ahithei tapon. Tunia gamkai mipi ho, kanam mipi ho, igel diuva kasei nom chu, Manipur sunga nam thum icheng un, Meitei ahin, Kuki ahin, Naga ahin. Hiche nam thum cheng ho lah a hin veleu hai. Meitei te jong koiman anoise poi. Naga te jong koiman anoise poi. Min noise tah a abol nam hi ivet nai le, tunia Kuki nam hi ahi. Iponat lou u ham? Tunin imasang uva kitahdoh athi ho geldoh utin, kho 80 kihal ho geldoh leu hen, itobang gentheina hijongle thup lou diuvin katahsan e. Hiche nam thum Manipur a cheng ho lah a, eiho nam min noise tah, tuchung igal u jong ivet nai le, sumang hil ding hi ahi ti gel in, jachat um tah nam hi ahi. Ipi a hiche dinmun hi tou ham kasopite ho? Kiphunkhom theilou te, kikhentel jing te hi jeh uva hilou kati. Hijeh chun tuchung gal hi houbung a kipat, khochen, vengchen, lhangsung kivaipo, thilou organization, ibonchauvin kisemphatna gal inei u te kati. Tunia kisemphat lou le ipi ngah diu ham? Ikibolnau hi vannoi a, even Islamic State a itobang a mi kitha, kiengbolna umpoi. Sopi u le naote ho, phaten gel uvin. Inom nalai diu ham tua hi? Hing ding Pathen houte ihiuve. I Bible u jong kibang, houbung la jong kibang, Pathen ihou jeng sel jong ikitoh lou lai u chu. Hichan geiya kikhentel na deiten agai nei u tua hi. Ihet nauvam? Hijeh chun tunin sopi u le nao, kanam mipite ho, lunggel thei thei lunggel u tin. Houbung kiloikhomna sempha u tin. Khochen jong sempha u tin. Gamkai kivaihop dan, ilungput u khel taute ti hi Pakai dinga katem nom nei ahi. Kuki ten gam le go ingailu pouve. Min na gam in chikhat jong ahi ni. Kuki ten vang gam le go ingailu pouve. Nom le da le van ingailu lou pu chu. Tuchung igal u hi phaten ve mong mong uvin sopite ho. Lhaset jong umin, jachat jong umin, inam min u kisan jong koiman asei jong ngam lou ta chu. Ipi a jachat jong na kati ham? Thingnoi neilou te hiu ham tia iti gel jongle, kum 10 kum 100 thingnoi hin bol te hiu chu la. Koima organization demna kasei poi. Inam dinmun kasei. Thingnoi neilou te hiu ham iti jongle, kum 10 kum 100 tax kipe kipe in. Sum idon teng le gamlet tah tah idei u. Hu dei phat na, ilei tol jong kihu leu lou, na jao chalam kati tunia. Musan mana kasim gel hi jin na kisim phau te ta kasim. Gam len tah tah i ke bang uva hin, hu jou leu hen. Phat tah sela chapang cha kei vang ka gel a hile. I kivaipoh dan u le, i hin dan, i chon dan ho hi, i gam leiset u hi pao thei le, ahi dan, i dan dan hi. Neh doh ding bou i hol uva, hu ding lampi khat i gel lou. Hijeh chun sopi u le naote ho, phat tah sang gel uvin, kei vang ka puna mong mong in ahi. Ka puna jing ka ol man hi anem, anem thei poi. Ijeh a la sempa Pu L S Mangboi in a la sem chu, i chennau gam hi i gam u hilou ham? I puna pun vai kikou a, i jam jam ham kati. Hijeh chun gam le nam semphatna gal a i nei diuva, Pakai mina i bonchauva ka tep nei. Tha le nei jouse jong, tha ni sang te, i bona phung phung a i choi uvem kati. Gal kipat til a thilsoh ho, past history, thanat a ga sei nom in. Volunteer ho boina natoh in, keiho pat masang thilsoh kasei. I lunghan teng uleh, lamkai kidohna i nei pouvin, kithungaina i nei pouvin, Saikul Kuki Inpi abang, chair jouse i jep seuvin, ipi bol nau ham tunin kadoh nom e. Saikul Inpi jep sena gal jo ding le khothai kun ma tang kati chu. Bayal a tou ho, mi thum mi li tou ho, ipi le ga do le, Inpi le KSO kiseiset jong e ba dung bang. Kiseiset tua gal i jo di vai le ni khat kiti mu tin, le an to le an kiseiset kei u te pi som. Aphatchom lou a kisanal pou te kati nai. Volunteer ho defense team hung kiphudoh jouvin, dan ajat jat kan sem uvin. Lhang sunga volunteer gollhang hon jong i ngaisang kei uvin. Ahin, ka boi jina hi kan khol, kan khol, kan khol u ahile, chua siat ka choi na mu soh kei vai mo. Hiche sen hi mopohna neilou panna vei tah koma me ho chini ma du e tuna pat na. Nangho jeh a frontline ho ka koi u chu. Ju na kham teng le Inpi na phin, KSO na phin, mei ho ka na kitau. Ipi ka chomang kati chu. Asem u ni chi emergency a kihuhhingna dinga sem ahin. Tapkonga nang ju kham mana thusei ni a kisem ahipoi. Defense in kan mat doh ni le chi action pha ka la diu. Lhang sung kisem phat dinga kasei. Hiche chu nahi thei ahile, lungset tah in mi nu hon i ga choi tu chu, kho dan dan chu. Bol tao, bol tao. Nang sei mana gal ti kun ni lou pi chu. Amo po ki um chu ne. Kivaipohna hi akhel khel a i kijato lou uva, i kivaihom khel uva ahile, i thal uvin lang i ho lang nep. Lamka langa firing khat hung um le, dolou phat khat in message in kap ta ve ta. Saikul langa hon ahin pat gam lou uva ahile kathi gam dai tave. A lamkai hoi doh le koiman ahet lou chu. Hiche chu aning anoi a um khat in pun ata ve chu. Sena hi tabang um tai, tabang um tai. I kitil pou jong nga dou ta kati chu. Message a kithot sanga, Saikul gam hin kap tauvo ti vang ngaichat uva ahile, lamkai mu chu la. Lamkai hon, lamkai hon phone in bol ding, ka kihou diu ngaito ding chu. Mi khat in message adei dia, time a gal kipan ding lou ti chu. Hiche information ho hi tunia hi public meeting a suhtheng khat neilou vai le i poi u ta. Saikul gamsunga defense kivaipoh dan neokhat kaga sei nom in. Saikul gamkai defense in Thingsah mol a kipatna Mungpi area gei kipoh ahi. Agam alen tan. Hijeh chun akhel akhel in hung kihom kit in, Konghom area tumin bih khat akipen. Abana Bungpi lhanglang, Khamenlok a kipatna Bungpi lhanglang, Mollen Haosapu kimopohsah in, Konghom lang Youth President pa Sopi Ngamkholen kimopohsah in, hilai Saikul area ga kivaihomna thei dinga chun, Wakan a kipat satang gei hi kihon kavesui uvin, gal dinmun ahi jeh in, thusim neite, galhang pu le pate ho, tuchung gal beh hin anin u mang ute tin station min hi kahin sem uvin. Ihet diu chu, Wakan khu Pu Ngulkhup station kasah uvin. Ahung kit le Gangpi Jang mol a ding ho khu Pu Tintong station kasah uvin. Vadung a galkai kit le Longa Koireng khu Pu Chengjapao station kasah uvin. Ache kit in Pu Tonglo School a khun Pu Pakang station kasah kit uvin. Atou che kit in Changsang mol lang khu Pu Enjakhup station kasah uvin ahi. Abana bunker ahung kisemin, JCB ni hapta ni lang ahung kivuijin, panmun tamtah ahung kisem dan. Chule akho khoa apoh somte, eiho khutsem ho, sao tahtah lengthei jong in kisemdoh tauvin. Chule akho akhoa jong apoh somte hi kari tile mi jousen ahin pohdoh thei dingin order na kibol in isem uvin. Chuban joma jong chun Saikul defense emergency a gaman dingin jong tuhin project lentah kagon kit uvin. Ajeh chu defense hi phat jouse a kikhel khel in natoh dan. Igalmi teu dinmun dungjuiya thil ikhen ding hi ngai. Lamka lang attack kibol dan a kidongin, thalchang apan nam behseh tapoi. Alengsaote hilou le boi tai ti hung kijah phat na chun, hilang project lang eiho langa jong kiginna lentah nei dingin tohgon akinei ti jong chu kaseidoh nom kit e. Semdohsa phabep jong chu um ta. Chule volunteer isol ho, ihung boina ho hi phatseh la kavet nai le, haosa upa, adeh deh a lhangsunga nu le pate ho, front line a ding dinga ibolna louchang nei nahin sol u ham? Pap ipoh diu chu. Ibolna jukham khat front line a ding dinga nahin sol u ham? Hiche ho chun lam ahu jou ding nam kati. Hilanga mitlhi longa taona iman uva, gal kap dinga lou le jukham khat isol tang ngai nam kati chu. Lungset tah in hiche bol lou diuvin Pakai minin kahin tem kit ding ahi. Eihon jong lunglut tah a kanam a dinga mitlhi longa taona mang ding iman diu. Akon ho jong Pathen songa gal kon diu ahi. Tuchung Saikul gamkai a thilsoh ho, eiho hatna bang khat cha umpoi. Pathen thahatna jal a thilsoh kanei. Khamenlok thilsoh hin, Changsang mol thilsoh hin, abonchakei a eiho hatna bang khat cha umpoi kati. Pathen thahatna jal a Saikul gam min kichat na hi Pathen thangvah in um hen. Jing le thai a gal kichai ding ahi talou jeh in, Gamsung lungmong sel a kivaipohna thei diu le, gal hi lungmong a idouna thei diuvin, tohgon lentah hung kisem in, permanent volunteer. Pathen lungset in Bungpi lhang volunteer 100 val kasam in nehsah tauvin, tun frontline a lungmong sel in duty pu tauvin, Bungpi lhang lungmong tah in mi um thei tan. Amaho jal in kipa thu sei ute. Tun hung kikhit soh kit in, mi 250 tua hi training bolsah diu ahi. 100 in tun amun vang maima kasei nom pon. Hapta khat lang training apan kit tauvin. Amaho uniform. Hiti thu kahin sei u le kon khat in kichesa ten uniform in mi that thei poi. Amasang a na sei. Uniform beiya bol na pe thei am? Mi gamla nama hung kipedoh khat chu, angaichat jouse lhingsel a, isubukim pi diu gal i bol sah u. Mi hi a kichen a ibol a, hiche lakh 8 le 10,000 chu kilungna na kati chu. Ikilungto le vang poi ken kute ho. Ikiseiset tua, ikidem tua le, imacha kitong doh lou chu. Hijeh chun ijou teng le, inei kham kham u volunteer ho, gamla nama hung kipedoh ho dingin donation khat ana bol ute. Chujongle, isopinu, Nu Neijoisi le loi ho jong chun, nam le pi dan a inei u ahitan, tuchung gal a la sempa hi pachat um lheh jengin. Hiche la, geldohna pum le, gam le nam a hung kipedoh, pasal hangsan ho, akivanna diu, hapta ni jou le, chong hi nikho deadline ngai ta. Hapta ni jou le, passing out parade in bol ding tauvin, hiche nia hi vandoh diu. Finance ho report alou vai le, 100 khat adon pa ho, kasupha nom pouve. Ajeh chu sum lomcha ahi. Ajeh chun kakihouto uvin, defense mina hi account kihong a, Google Pay a kona hin thot tampi jong aumin, janin KNT lamkai hon sum in donpi uvin, 20,000 tabang an dongdoh uvin, kipa um lheh jeng. Hiche jou a jong, office a 500, 1000, kipa um tah chu tulai a phone nom chu, Nu Nemcha le, oi pu ho pu, Saikul a pharmacy bol teni dangka 10,000 in todoh pi uvin, kipa masang in khat ding u tin niti keu. Ikilungto le imacha ahipoi, jolal nei lou. Volunteer hung kilhen dan a, jani KNT a houlimna deu khat kaga neina a chun, jan la in nute khat in message in thot in thot jingin, dongma ngai tah dan in kakijan hou keu ahi. Koi kho hi jong kahet lou. Aman oi apu, eitin ken henu kati. Ilah vang jao mai thei. Oi apu, permanent volunteer a kachate kahin sol lou nau hi, KRA le KLA hon control ding ahi tiuvin, hijeh chun thingnoi a pan diu kanop lou jeh a kahin sol lou ahi, ati. Akho hi kiholdoh hen lang, ahaosa kiholdoh le kati. Saikul gamkai haosa Kuki Inpi defense in hiche tohgon kinei hi thingnoi kiminpanna khatcha umlou. Tuchung gal hi nampi gal ahitan, thingnoi sonoi jong abol thei kham bol hen kho poi. Defense noiya tohgon chu ipi ham iti ahile, gam le nam a dinga pasal kipedoh, fitness nei, phatasel a tahsa jang ho holdoh a, nisan le lou holdoh a, gam le nam a dinga training phatah pe ding, angaichat jouse subukim pi a, front line a hi, hoitasel a duty apoh uva, khonung teng le Pathen lungsetna, chanvo neo khat government a kona imu niu le amaho hi, achanvo diu priority, amasapen a mopi le ta, hang ho san kilona kinei hi. Tuna ipi bol diu ham, lekha sim jong athupi nai, Gamdang a le kasim ho oimo pou te. Ka oimo pen tah chu nu le pa te ho mitlhi long a hui nai tauva. Nachate galkap thei na soldoh doh chu Pathen in na oi pouvinte kati chu. Gam le nam ngailu nahi lou pi chu. Kacha khat in galkap thei a, gam le nam a dinga natoh thei ahile, kavailhah ngai chu la. Pathen kathangvah ngai chu la. Hoiya nei am ti hu nei ong. Chule galjam ho. Kakho kavel kihal hatai kakineo poi ti ho. Namit dimin kivet tau. Ipi kisei nam. Kakho kavel kihal hatan. Adang kakineo poi. Atokah tapeh a, Saikul gamsung amsah lou ding chu chu. Tuni nam kikhop ni hin thuti ngen sei ute ken kute ho. Jou le nalin kilhem le le pou te. Tua hi thuti in pha nei tapoi. Thingnoi jong kisempha ding, houbung jong isempha diu, khochen jong isempha diu, kivaipoh jong isempha diu tai. Alu amun la a khu, alu bag la amun khu la doi la dang thil le. Amun lungsi, isai ti va, amun lungsi pai nang du. Ibona kisempha taute, kisempha taute kati ham sopite ho. Daniel bung 4. I Bible u hitin asei e. Hatchungnung Pathen in mihem lenggam jouse chunga vai ahom in, asemsa gam leiset hi alungdei dei lam mite ape thei e. Pathen thangvah in um hen. Mipi lungset tah in kanung hin jui uvin lang. Hiche Bible chang hi tuni a kilamkaisah diu ahi. Daniel bung 4. I o chu kasei le jing i thao nom lou ham. Daniel bung 4. Hatchungnung Pathen in mihem lenggam jouse chunga vai ahom in, asemsa gam leiset hi alungdei dei nam mite ape thei e. Ibona chu simdoh u ham, kanam mite ho. Pathen dei nam mite hilou ahile, kagam ti jongle hon ni ahi. Chijeh a chu eipe diu pa lung ihol phat u hitalou ham. Hiche Bible chang hi ikilamkaisah uva. Tunia kipat in Saikul gamsunga lamkai le mipi kikah kihetkhelna umda ten kati. Lungset tah in mipi hon jong public lamkai ho seisei tapoute. Nahet nom jouse office a hung dong uvin. Defense chungchang nahet nom le hung tao, ani sia kangau chu. Ani nga nei seisei hita. No seisei na keiho chal be kei lou pi chu. Mipi lamkai a kingai diu. Achaina kasei nom chu. Mipi lamkai ho eiho chunga kisol lou diu, Pathen a kingai diu. Chuteng chule, tunia ithum pa hi mu diu ahi, Pathen thangvah in um hen, kakipah e. Tilkhouna thu, chule defense ho panlah dan thu hin seiya, defense commander pu chunga thu seiuvin. Abanin, injo a ahin phondoh bangin, Nu Neijoyce le aloi hon la chu hin sahpeh. Hello, hello. Bo jing du he, thum vei hen lang li vei jong le. Hello, hello. Tun aban a chal lhau tin. Phat sot long sot talou ding ahin, hijeh chun mipi ho lungning tah in um utin. Tun KSO General Secretary, KSO General Secretary Headquarter a kona hung kon Golhang Seiboi phat na pe utin, ama hung kichai teng le mabana ipi soh ding ham, iti pan diu ham, ahilou le ipi hung lhung ding ham ti chu External Affairs Minister a eipanpiu, Oipu Thangkam ahin, chuphat teng le Oipu Hejang hi aman phat ahung lah pai pai kit hon ahitai. Saikul gamkai a ka nam mite ho jouse, tunin eiho hilai a gal le tol lai hijongle, i lim noiya nomtah a i um theinau hi Pathen phatna vang ahina chungchon a, frontline a nisa noiya genthei thoh a, a hinkho alung leiya doh a hinkho mang ho jal ahi jeh in, tunin amasa penpen in frontline ho chunga kipa thu isei diu temna kahin nei ahi. Hijeh chun frontline a um nam sepai ho le volunteer ho kahin tia le kakipah uve tiu hite. Frontline a um nam sepai le volunteer ho. Avel in sei kit lou te, frontline a um nam sepai ho le volunteer ho. Tunia hi amaho chunga i kipana ban uva, hiche jongle tu chunga gam le nam a dinga ahinkho ana phaldoh a, alung ana chang ta ho jouse, jana ipeuvin, hitabang pasal hangsan, numei hangsan, cha le nao a hing a, nu le pa te ho, nu te ho, adeh deh nu te ho chunga KSO in kipa thu kisei nampi min in. Tunin ajouvin volunteer lamkaipa, commander pan aseijin, apohnatna tamtah aseina a chun, akihahsat pen hi, ipi dinga volunteer a dinga pasal pha kimu lou ham, ti hi pohnat um tah ahin, janin KNP a jong kaseiyin, nu le pa te ho, ichate ho, nam sepai a pang thei dinga um hi mi vangpha ahiuvin. Ipi dinga KRA, KNA a pan ding mana volunteer a nasol nom lou ham? KRA, KNA chu koi ham? I nam sepai u hilou ham? Hitia chu i kikhen lou diu hi, tulai kikhen phat nahi poi. Nampi na toh thei pum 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 le taona manpi lam soldoh in agai mu diu ahi. Nute ho, i lungneo lou diu ahi. Chule, Saikul gam na vangpha uvin, lamkai phatah tah nanei uvin. Lamkai pha ana kineidoh man lou jeh a, gam leiset ijat ham khat kichan ahi. Ilhahsam jeh uva kichan ahipoi. Ithabei jeh uva kichan ahipoi. Imeisan jeh uva kichan jong ahipoi. Lamkai pha ina neilou jeh u ahi. Tunia Saikul gamkai, hilai lhang sese, tuni chan geiya, kho khat jong mang louva idindoh nau hi, Kuki Inpi lamkai phatah inei uva, KSO lamkai phatah inei uva, women inei uva, defense command hoitah inei jiu ahi. Hiti lamkai ho chunga kipa thu isei u ngai ahi. Saikul gamkai a la, Saikul gamkai a, Inpi lamkai ho, le Inpi a tohkhompi ho jouse, kakipah e tiu te, kakipah e tiu ai. Lamkai pha hi ti te nahin, tunia lamkai pha inei jiuva, hilai a jong nomtah a nisa noiya itou thei u ahin, ling noiya, tunin lamkai ho toh phatna hi isuhmil lou diuvin, lhangsung mite, mipite ho temna kanei nahi. Tunin, Meitei te in British gal lha thum sese ana sang uvin, lha thum jouvin alamkai ho akikhai ni tauvin ahi. Tunia gal lamkai minthang tahtah nei ho koi ho ham? General Thangal atiuvin, General Paona atiuvin, lha thum sese British gal asah lou hi. Eihon vang kum 3 in asah lou hi. Tun jong Meitei te gal sah hiang lang hile surrender ibol diu ahitai. Ahivang lha li sah ding abol sangin lha khat in ikalbi tauvin, tuni changin koimacha melma mai kum nai pouvin ahi. Chu jouse hi Pathen in iumpi jal u ahin, lamkai pha inei jal u ahi. Chule Meitei te chunga seiding tamtah aumin, Mizo chungnung te ahin. History tamtah asim thu uvin, ahivangin ajou hung kibah, aban ban a hung kimatdoh, hung kimatdoh phat hin. Amo le amo kijumso uvin, janin Oipu Hejang in jong amo le amo kipal dan thu ho tamtah eiseipeh tauvin, KNP a hung jousen ihet diu ahin. Tunia achaina a, amahon gal ajom theina diu lampi khat aumin. Tahsa lei bol te, drugs bol te, drugs ne te, drugs a mi that ding te, tia asei u vang hi. Lungset tah in ana suthang pou tin, hiche kasei hi. Ibol khel uva le hiche vang hi dih ding ahi. Hijeh a chu, KSO le nam lamkai jouse Kuki Inpi ho hung kihouto uva, KSO panlahna dinga hiche gal hi isah khom u ngai tai, tia ihin nganseu toh kilhon a. Agam agam a hung kikalsong a, alhang alhang a, akom lom akom lom a hung kichon a, lungset tah in tuchung vang pahcha lei bol tapou te tia ahung kitem ahi. Ipi dinga pahcha lei non, pahcha lei nati, nati uvin keihon, pahcha lei kati pouve, jabang kati ve ti pou a ni dem mo ham. Kani nati uvin, kanja katu diu ve nati kit uvin, ipi nasei nau ham. Phone vei jat hung kikol hitam sia hin. Drone akilha le na drone lou kakap lha be poi tiuvin. Public masanga katao thotho man uva hi ipi bola isei kingai tilou ham. Tunin hoilai gam ham kahepoi, phone vei jat ham khat hung kibol in. Kani kikha jongle kanja vang katu diu ahi, nati teitei uvin. Ibol lou diuva avel a temna kanei. Mi khat jal a gal kijou lou thei hi. Pathen chate ihiuvin. Bible isim soh kei diu ahi. Israel khanglai a akitol lai uva, hoilai Canaan gam ajot uva, Akan kiti pan bol lou ding khat abol jeh a, lampi a dinga thi gam la soh hilou ham. Tunia mi jousen ngatai, hola nang mi khat tei kachang seng bol jongle ipi kho dem ti lunggel inei nalai u ham. Katao tho hi mipi, public masanga lungset tah in mi jousen ngah nungin ken kanja bol nge ti lunggel nei hih uvin. First round kachai u hin, second round hi akhoh cheh a. Power eihin pe ho, Kuki Inpi thaneina noiya, veikhat kahung kalson kit diu ahin, ikimatdoh uva ahile vang, KSO in kakhut kakisil diu ahi, ti hi nahet ngim lou diu ahi. Chule, pahcha lei kabol lou ahile, ipi kaneh ding ham, kaji kachai pia kavah ding ham tiu ahi. Na Pathen u hoiya nakoi ham kati. Pathen hi ipi chakhat a nagel u ham, Kuki, hilai lhang to an sim a chu 4000 bou hiu chu la. Pathen chu, Pathen u hi mi 4000 vah lou dinga nagel u ham. Ivang u pha, inside North East State, Pathen phatthei bohna jal a, ivah jou diu ahi. Hitabang gamsunga dedicated tah a nampi a ding natong inside North East te inei uva, hitabang lamkai inei uva, U Hejang le team hon, hitabang a pan ala Covid laiya ivah doh ho nageldoh lou ham. Ipi bola hiche bou a ining lou ham. I Pathen u hi neokhat isoh lou diuvin katao lou ahi. I Pathen u hi ihon neh jou chi hilou ahi. Hijeh chun lungset tah a avel a hiche stage mangcha kataona hin, ahung lou jong i um mai thei u hi, tunia KSO in kasei u hi Saitu thu seh seh ahipon. Ichennau Kuki gam jouse hum a, kachena jouse uva, team a team a, kihom khat a kisei hin, ikithungai diuvin, temna kanei kit in ahi. Chule, education a, KSO in education a school kai ding a kikham tapon. Ipi bola school ikhau ham. Tun vang ihong tauvin, kipa umin, kasei nom pen chu, oja ho. Chapang tamtah relief camp a um complain bol aumin, chapang ho school akai nom tapouve, school fee kape jou tapouve, ti hi tamtah aumin, chapang ho school akai nom lou ahile, thil dang ahipoi, oja ho nangho suhmo ahi. Gal sunga hi, Meitei ten education line jong alo la tan ahi. Dit tamo mama hi. Oja ho, masang tah a na la toh kit diu ahile, na doh ding kati hi. Tamai ahi, chapang hui la sim ngau ta. Ipi ta oja ho, masanga pung khat na pe la tua pung ni na pi mina na pe o ngai na hi. Education i sim hoi lou vale, aban hui lai chi je ji ho. Tunia doctor i bui tau hi la, ipi jeh education ji chu la, oja pha i nei lou piu chu la, koi ji ham na thulou tom lam. Nangho tabang banga, miching mithem semdoh dingin, oja ho tha ben, masanga pung khat na hi la hile tun pung ni hin dingin ana kigong uvin ti jong KSO mina ka taona u ahi. B.Ed training ka chai pon, ahivangin la, kihilna a, ka jaona a tampi na, classroom sunga oja, chapang amut sua hile oja mitmo hi, ti hi. Oja, chapang in lekha sim nom lou ahile, oja mitmo hi, kiti. Tunia chapang tamtah school kai nom lou a. Front line a chi pha jong kilou nai, class 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hichu kisan school a i kai lut jou lou ahile, thil dang ahipoi, oja ho lungset tah a. Aja jong intin, aja lou jong intin, ani kitha gel kit ding lang. Chapang ho chunga lunggel na in tha sen ding jin KSO min kati min ahi. Tunin, chi seina chung chu lou hin. Kangpokpi lama totu ho jong hatah in apang uvin. Tuchanin amaho hapanna jal in CoTU gam in ahup sese jong aki defend jou nalai jin. CoTU lamkai ho jong um hih lang le kipa thu achung uva isei u ahi. Chule, Churachandpur langa lamkai ho ITLF la hin, chule Kuki Inpi ho, natohkhompi ho jouse. Tunin Saikul gamkai a neocha la um jong leu hen, khulam peh a lim tah tah a natong ho jal a, eiho jong tuchan a i safe u hi jeh in. Achaina lam hi jong le, ITLF hin CoTU ho lamkai ho jouse chunga jong KSO min in kipa thu kasei kit in ahi. Pakai phai! Ha, gin he. Pathen in hibanga gal eisat pi tauva. Galmun a jong, ijat ham khat i dinpi nau, muchet thei tamtah tah. Ipi jeh a i o ging doh lou ham. Aning langa hon hung ngau doh diu e. Pakai phai! Pha jousen! Pathen koma kakipah e ti vetsah nan khut ga beh piu ta. Nangho hiche mi honpi jeh khun kicha hih uvin. Lungthoina jong nei tauvin. Ijeh inem itile gal kisat hi nangho gal ahipoi. Keima gal ahi. Second Chronicle bung 20 chang 15. Pathen thangvah hen lang. Pathen in kei gal ahi ati bangin, Joshua bung 23 chang 10 ahin, na Pakai na Pathen in akitepna bangin nangho dingin gal asat tai. Nangho mi khat in melmate 1000 adal jam ding ahi. Pathen thangvah hen. Kangvai langa volunteer ho hin, nam sepai ho hin, Meitei ho phai leiya adal u, ajam u chu asei u le, chulai a Joshua bung 23 chang 10 a Pathen in, nangho mi khat in amaho 1000 nadal jam diu ahi ti hi aphotchetna hin Pathen thangvah hen. Tuchung hi Pathen thilbol ahi. Pathen thilbol ahin, Pathen in eiho dinga tohgon anei ahi ti hi kicheh tah a isumil lou diu ahin. Central Government koma hin, Kukite hi ipi jeh a achung thu hi donlou dailou na koi ham ti hin ana dong kha uvin ahile. Amahon asei chu, Kukiten boina neipoi, ana tiu ahi. Boina neilou te thu iti kisei ding ham. ana tiu hin, sumil lou diu chu Kuki Inpi um in, Kuki Inpi chun aboi ho thu sei hi. Aboi lou thu chu Kuki Inpi kona kisei lou hi. Chea chu Kuki ten boina neilou tia thu kisei ding ham? Ati jeh uva chu Pathen in boina hi eisempeh u hi, Pathen thangvah hen. Boina inei tah jeh uva tunia ichung thu sei thei u hi. Achuti lou le ichung thu hi sei um lou ding hi. Hijeh chun ipi jeh a hitabang hi katoh ham tin, lungthoina, lunglhahna, lhasetna nanei hih uvin. Pathen in eiho dingin thilpha lentah eigonpeh uve tin natahsan ute. Kei masang chan chun defense te hon, chutah teng le loi le pai hon tamtah sei tauvin, good news kana kaga seidoh nom chu, defense hon sum le pai agentheina thu asei uvin, lungset jong aum uvin. Good news a kaga seidoh nom chu, dihtah chu defense ho hin kei koma hi napon na thei thei napon ding, hol na thei thei nahol ding eiti uvin, kei jong amaho koma hi lakh 8 budget hin lakh 3 ken kahol ding kati hin. Hot beng hi lai mo. Ale lakh 3 hi, lakh 3 le 20,000 tabang hi kaholdoh ahitan. Aboina chu, aboina chu, asum hi galvon chohna ding hijeh a chu hung boi kha ahi. Ahivangin lampi dang kingaito in, kei kaloinu upa hi London a um in, ama koma kisei in aman 50,000 ahin thot e. Khut ga beh piu te. Kaloi ho khat mama in 50,000 ahin thot kit in, hiche chu kei khut a ahin pe pon. Dimapur a von chohna ding dukan a athot tan ahi. Tutun lakh 1 kiholdoh tai. Adang se ha hol in hin hol uvin lang. Ha kipen na kipei jou nung teng le, avana le hung kit tauvin. Chuteng le chun, holna thei thei hol diu. Ei vengbit diuva training kipe ho hi lungneo a ikoi thei u hipoi. Thalhingset a igotdoh diu. Hangsan tah a galmun a idinsah diu hi ti chu iga seidoh nom e. Ajon kasei tan, Kuki ten, they don't have situation, they don't have problems atiuvin. Chuphat chun Pathen in Biren atildoh in, ajat jat in eingoh uvin, ahilou lou eingoh uvin, jou le nal athe uvin, tunin ajou le nal hi tuna amaho ale khat ahi tai. Meitei te jou le nal sei hin, amaho tua hi ale khat uva, vannoi a ajum nau kisem doh ahi, Pathen thangvah hen. Hiche chu Pathen natoh ahi. Tunin amaho jou le nal sei jeh a hi, mihon chomkhat na chu ajou le nal sei ho hi ana tahsan uvin, Kuki te hi mi phalou hi eigel uvin. Amaho jou le nal sei jeh hin mihon ikitah nau ale mudoh uvin, Pathen thangvah hen. Anjo in security lam mopo pa nasei tan, independent journalist, investigative journalist, Grishma Kothar. Koi hi jong kahe khapon, mu jong kakimu khapon pan, ahivangin TRT International News khat a talk show a kakisuto lhonin. Chuni chun Meitei World Council a pa chu bol kit in kabol kit lhonin. Hijeh chun jou le nal a kipat u hi Pathen in atildoh a jou le nal aseisa u hin. Hiche jou le nal asei pau hi hung kile hi amaho khat uva. Hiche jou le nal jeh a chu Kuki te kitahna hi min ale mudoh joh ahi. Hijeh chun Pathen thangvah hen. Achea chu sei hi gal hi, nangho gal hi poi, keima gal hi tina chi chu hi. Anina in, Pathen in amaho hi asuhset sah kit chu. Asuhset nau hi veleu chun, numei chapang chunga asuhset nau khu, Meitei te chu, tejon Meitei ho bebal khun kivet uvin eitiu jang. Tuna Meitei hon Kuki te bebang kivetna le ti ding a um ta chu. Galmun a eihon numei chapang isuse pouvin, mona neilou ithat pouvin, ahem toh, adamlou jong iveng uvin, ahin amahon, nunao chapang, tehse, ahem, mona neilou ti akhan pouvin, Kuki phat phat le chu nathat uvin, athau jong chu, amo thau louvin, melse tah thau hi. Hiche melse tah thau hi, Pathen in asuhset sah ahi tia kalah ahi. Ajeh chu asuhset nau chu, muntina hi min amu phat na hi, hitobang nam mite hi, tia hi mi jouse hin alemu da ahi. Ajeh hi Kuki te chu Pathen in vannoi a miho ngailutna eichansah u hi Pathen thangvah hen. Bangalore a meeting khat kanei uvin, Meitei ho jong pangin, kei jong kapangin, India loi le pai tamtah ahung pang uvin. Kuki kahi ahet phat u chun, mi jouse chun eingailut bol dan u kidang, Meitei pa chu jum chu. Kei seilou hila chu Meitei hon thilbol natoh du da ta seu le khat pa chu pao ngam talou chu. Chule vetsah chu, ithohgim nau hi chomkhat na dingin nanante hijongle Pathen in mi lungset khoto eichansah uve. Abanin, ipu ipa teuvin, athisan, ahinnau toh in, history hoitah in eisempi uvin, hiche ithusim u chu, notphah ma nakikoi a, dustbin a um a, koiman jong hepha talou e. Tunin Meitei te suhset jin, Kuki te history hi avel a kiphongdoh ahi, Pathen thangvah hen. Pathen thangvah hen kati le amen hin ti vo. Pathen thangvah hen. Amen. Ithusim u, don le dai a kikoi talou hi, mihon ahin hol uvin, Kuki te chu itobang ham ti hi min ahin khol in ahile. Kuki te chun, British te ana sat uvin, chubanin India chamlhatna dingin, Indian National Army a atam panpen te ahiuve, ti hi eihon ikikholdoh masang uva amahon eikholdoh piu ahi. Achutile, hiche tobang nam mite hi, ipi jeh a hibang a kisugenthei ham, ti hi mihon question ahin bol khan ahi. Abanin, Meitei ho hi asuhset sah uvin, army ho hi ngoh lou ding dingin angoh uvin, chutah tengle, ajat jat in, jana neilou tah in abol uvin ahile. Isuhmil lou diu chu, India dinga chu, mi jouse hin, sepai ho hi angailut ahi. Amaho phat le set achom in koidoh tin, sepai kiti phot chu India hi min ngailutna neitah abol ahin. Ale amahon abang le Aadhaar card neivetsah uvin ta, abang kom le asongkhol a lui kehpi uva, abang le neh le chah line ho jouse suhten peuva en ngol a koi u. Chutobang hi India mihon amudoh phat chun Meitei ho hi lungsetna beihel in alungthim uva hin akoi uvin ahi. Ale, ache che nauva hin, eiho nupi ho chun welcome tin, a welcome uvin, tui apeuvin, abang le juice apeuvin, abang le an nehsah na umin, abang le kelcha apeh na umin, hichan a hi Indian sepai ho ngailu chu koi ham ti hi akhol uvin le Kuki ho hi kha uvin. Chun vannoi ngailut ichan kha u ahi. Pathen thangvah hen. Koima chan ahetphah lou nam chu tuni hin vannoi a ithusim u asei nau bana ithu aputoh tauve, Pathen thangvah hen. Prime Minister pa thipchan in aumin, ama thip jeh in vannoi a aodoh ahi. EU Parliament a ichung thu kisei in, Australia Parliament a ichung thu kisei in, UK Parliament a ichung thu akipudoh in, USA Senate, Senator ho koma jong ithu apudoh uvin. Hiche chu eiho bol hipon, ithu ja ho hin apolut u ahi. Jani dungcha khat chun kaloite ho ahung uvin, khatnu chun ni 10 an kangol ahi. Ni 10 an kangol, kei changse an kangol pon. India le vannoi a loi le pai cheng in kakihouto uvin ni 10 nangho dingin an kangol uve, Pathen thangvah hen. Jani kei an tia, kho khat seh seh ngol jong koimacha kingapcha lou kium chu amahon ni 10 ngol. Kalungsetna chu, alim an ngol masanga alim eivetsan u chat chu. Ni 10 jouva alim, ni 10 jouva langa hung hin amel chu kikhi hel chu. Amasa chu u chan hin, en ngol jou a chu amel kikhi jeng chu. Hichan a chu min eipohnat u chu. Ale hiche puna sese chun en ni 10 a ngol jou a hi khat nu hin Australia MP nu koma sele, Australia MP nu in Parliament a podoh. Khat hin US Senator akimupi a video a pon in amai nei tahsan lou le. I chung thu hi apodoh in Kuki ti hitin kibol e. Ti ho apodoh uvin, ti ho thu aseisah uvin, abanin UK a jong. Eimi hon street protest abol nau chun parliamentarian ho tamtah in thu asei uvin, abanin amaho Parliament a chun i thu hi ana kinel uvin, ana podoh uvin ahi. Aman asei chu, nal kasah hi Kritika ahin, aman asei chu ipi ham tile, Modi hi song tobang hin, ijat in India i aodoh jongle chat lou ding ahi. Ama chana ding khat aumin, country jouse a hi, athu hi podoh country jouse in pressure ape tengle chat vet ding ahi ti ahi. Chua chu eiho thalheng in country jouse a suthou ding mi eisem peh uve, chu hi Pathen natoh ahi. Hichun Pathen thangvah in umhen. Tuhin amaho toh kithoin, anjoin, KSO pan aseiyin. Amaho toh kithoin ken kakhohsah hi neh le chah, chomkhat chu, ihung kipat pat u chun neh le chah, imacha um hih in. Jangpu rul ana kilan, abang le neh le chah kihol in, neh le chah hol toh, meichang meilou hol toh, Nagaland CSO ho toh toukhom toh, talk show toh bol kana kop in. Hiti chun nakipang in, tua kagel khoh hin, chapang ho adeh a, in le lou kihal a, relief camp a um chapang ho hin abon uva lekha sim diu kaboipi hi. A private school a chu la tuition fee ape lou le, oja lopi jou lou diu a chu ipi tile, chapang ho tuition fee abon a hi kum khat beh kisponsor thei ding ham ti kaboipi u hi. Tuin, relief camp a um ho kiphat lam hih uvin lang, hoilai school a kai jou lou chu khoh poi. Hung uvin lang kei cha chi hin, hila ijat le sim e ti hung sei uvin lang. Admission vang chu school jousen ven tin, kum khat beh vang, tuition fee a lungkhamna bei hel a, lekha nasimna diu kingaito na hi. Tuin, dang tamtah sei tapong katin. Vannoi in ahetphah lou nam mite hi tunia hi vannoi in eitaopi u hi. Ivangphat dan chu. Kei vang taona tahsan mi kahin, taona thilbol thei dan hechen mi kahin, kachung tah ahi. Vannoi pumpia Christian hon Manipur a Kuki chate ataopi kiti hi mo hilou ding. Mi hijat dilsuhna chu Pathen pa mo um am, um thim lou ding hi, hijeh in Pathen thangvah in umhen. Hiche Pathen chu mi hijat taona ogin hi aja teitei ding hi. Ja jong aja pan tan hi. Ajeh chu Pathen in Pharaoh lungthim asuhtah bangin state government ho lungthim asuhtah jiji in, akiningtal lele uvin, phat chomkhat chun, eihon, ikineppi tau, ikisonpi tau, ithingnoi mi ho, suspension of operation a um uvin, Manipur integrity keh thei lou ding tia soina kai u hin. Ahile Pathen jong hin, nangho ding hiche aneo behseh e ati maithei in tin. Ihung boi phat uhin, in le lou in halpi tauvin, mi ihung thi tauvin, eisugenthei tauvin, hiche phat chun separate administration hi hatah in hung gingdoh tan. Separate administration hung gingdoh phat in, ithingnoi mi hovin kamkehna thei anei tan. Tunin, amasa kihou chun, kamite uvin separate administration athum hin, keihon territorial integrity, territory Manipur keh thei lou ding ahi tia soi kakai u chun neiladohpi tauvin tia hi central government koma athum u le ana noppi uvin ahi. Hiche chu ipi ti hung thei ham tile, number 1, Pathen natohna chu Biren hi kiningtel cha koisa, Suspension of Operation talks a chu Manipur government na jao hin, hiche a pat na chu withdraw na kibol le tua hi, amasa chu Manipur state government, eiho thingnoi mi ho hin, chutah teng central government hin, tripartite, mi thum jaona kihoulimna chu, tuin, ama kichomdoh in, tun bipartite, mi ni kihoulimna soh tan, chuchu hile eiho toh central government bou, i kihoulim thei tauvin, jo jouse Pathen natoh ahi, jin Pathen thangvah hen lang. Tuin, Manipur integrity keh thei lou dinga akisei chu, ei ladohpi nau bana hi, tunaicha chu, demand draft hi phatah in, KNO hin, UPF hin, phatah in akihoulimna uva pelut uvin. Interlocutor pa level chun separate administration iti pau hi ei accept pi tauvin. Hiche ei accept pi pau ahi kichai hipon, ahivangin keima mimol a kaga ngaito a ka calculation chu hile, interlocutor pan aphatsah a ei accept pi thei uva ahile, government in yes ati lou le aman bol lou ti jeh a chu, lolhinna dinga step khat iphah u tai ti ihet cheh jiuvin Pathen thangvah hen. Chea chu tua hi, atuma kivaipohna ding lampi kot akihon tah jeh hin, abana step hi um nalai e ti sumil lou diu ahi. Jeh a chu, galsat hi, jat chom chom a isat u hin, atao hon, itao jomna diuvin, tunia separate administration, eihon, eisei u chu, Kuki Inpi in kiche tah a sei chu, separate state ati hin, chutah teng le SoO a um hon, Union Territory with Legislative Power ti hin, hoiche pen chu hiding ham ti vang chu, akiche nai pon hijongle, hiche hi koi khut a um tam, tutua hi separate administration iti pau hi, ei phatsah pi uva ahile, aban level hi, Prime Minister toh Home Minister level a lut ding ahin, amani a pat na chu, Indian Inpi a kiphulut ding ahi Parliament a. Hiche chu, hiche ahung lhung ding, special session, special parliament session hi akikouvin. Hiche parliament session hi Inpi hi ni nei uvin, khat hi Lok Sabha hin, khat hi Rajya Sabha hin. Lok Sabha hi 13 session hiding hin, Rajya Sabha hi 261 session toukhomna hiding hin, hiche hi ahung lhung ding 18 September to 22nd September ahi Indian Parliament hi toukhom ding. Ni nga five session toukhom diu hin, hiche sunga hi hatah a, ahoubung hen lang, akhosung hen lang, amimal hijongle, ina tao diu hi, Pathen koma tao diu hi, tunia separate administration ithum pau hi bill akipass theina dinga hi itao diu hi. Parliament a bill akipass ni le, hiche chu final and binding hiding ahi. Akipass lou le vang thil chom ahi. Hijeh chun tunin, anjo in isimdoh tauvin, ama chu gamneipa hin alunglhaina mite chunga chu apeh ahile, eiho jong Pathen in hiche Indian Parliament a chu muntina mi jouse ngailutna eichansah uva, even MP jouse jong ngailutna eichansah uva ahile, eiho dinga hiche separate administration chu a bill akipass na le, eiho dinga tumbeh a kivaipohna chu hiding ahitai ti chu iseidoh nom e. Chea chu, ibonchauva iumna jouseuva, taona ilhahsam lou diu. Chutah tengle galmun a defense line a ding ho jong kachol tai ti lou diu. Achutah tengle a department wise a defense hen lang, finance hen lang, relief hen lang, media hen lang, external hijongle, thachol lou hela ipan jing diu ahi ti hi kitepna nom ahi. Hijeh chun, kei bana jong umin, thu tamtah sei tapong kating, idinmun u hi, Pathen thilgon hin, movement kiti hi hoilai muna um jongle, abang sao tah a lut umin, hiche sao tah a chena bana chun movement ho hin min ahinkho tamtah ana chan in, India zalen galsatna jong veleu hen hinkho tamtah ana kichan in, America te Independence War ti jong leu hen min ahinkho tamtah achan in. Jin tunin hilai muna mi 36, Saikul gamkai mi 36 in, a latest report chun tuchan a hi Kuki Zo chate ahinkho phal hi 131 ahi, tuchan a hi. 131 ho hi mo thi ahi pouvin, amaho thi hin eiho better future khonunga dinga hi amaho in ahinkho phal u ti hi ana geldoh utin, adeh in tunia thina mun a toh insung mite ho jong kilhaset pou tapou te, kihanlah jou tin, kacha kanao hi keiho noptah kop theina diuva amahon ahinkho phal u tin, na gel u tin. Taona pumin na pang u tin, adeh in eiho thalheng a thusei hi, tuta di dinga hi, KNO toh UPF hin, Pathen in itaonau sangin, amaho jong din khat ana ding uvin, demand khat ana ding uvin, tunia hi eiho thalheng a thusei hi jiuvin, Pathen in Mose le Aaron, Pharaoh masanga seidoh theina, thil kidang bol theina apeh banga chu amaho jong hi, eiho thalheng a thusei teng uleh, Pathen in mi lungsetna tahsanna achan uva, inampi uva dinga hi thilpha, inampi dinga hi tuna noise tah a kibolnau hi, jana neitah eiho hinkho imanna diu le, lungmonga, kipah a Pathen ihou theina diuva hi, tunia hi taona ina geldoh jing diu ahi ti chu kaga seidoh hintin, kasei khel aum le nei ngaidam uvin lang, hichan chu Pathen in eipuinau hiche hi. Mo a ithogim hipon, mo a genthei itho hipon, aga um dinga Pathen in hiche hi eitosah ahipoi ti chu iga seidoh nom ahi. Achaina in, chapang ho education bana chun, relief camp a um a, koi tabang ipi ham khat boldoh nom, abol a le niseh le income nei ding, idea tohgon nei nom uva le, mi 30 tabang hi ka support nom uvin, nei kimupi thei uve ti chu kaga seidoh ahi. Ahin natohgon chu sum deichat maimai jeh a nahung a le vang naki support ding pontin, nathilgon chu inchen semdohna ding mong mong a, hiche kabol a le ka in le lou kihal hitan, chuti teng le, kasum kolveina ho jouse kisuse hitan, hiche kabol kit a le ka inchen hung kitungdoh ding ahi ti chu nei convince jou uva ahile, mi 30 tabang ho hi inchen kiledoh kitna dinga hi support program khat kagong uve. Hijeh chun hiche chu lungthim neina koipeh uvin ti chu kaga seidoh nom e. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pu Hejang chunga kipa thu seiuvin, aban teng le tuhin Pu Thangkam Lupheng phat napeh utin. Akichai. Aw, hat cheh. Pu Thanglenmang le Pu Hejang nunga thu kasei ding hi kiphat lam am sia sung jengin. Jongle angai hon chingthei tah in ngai diu hi mai intin. Tunia alim itahdoh ho, Saikul Assembly Constituency huop sunga nam gal jeh a ahinna natohdoh ho, imasang uva alim itahdoh ho jouse hi, amasa penpen in jana sangpen kapeh in, kin thempu hin, ho lamkai ho hiuvin, chule lam chom chom a lamkai ho hiuvin, jana kapeh in, nisa sa lheh jongle, pontho tah a tuchan geiya chatlou hel a panla ho, minu mipa, nam mipi te ho jouse chunga kipa thu kasei e. Asei masa hon sei ding jouse chu atamjo asei hitan, jongle kei jong lamkai ho deisah kachan jal in, kahet khamkham in, ken houlimna nei inge tia hung dingdoh kahin, tuchung igal u hi kasei jin, Meitei ho population, chule hem le thal, eiho population, eiho hem le thal itekah ahile, song le atwi kitatto tabang ihiuvin, ahin tuni hin Pathen lungset jal in hiche atwi chu kehlou lai ahi, Pathen thangvah in um hen. Taona a panla ho, prayer warriors, prayer soldiers ho, achung uva kipa thu kiseiyin, houlamkai Reverend Pastor ho, akho kho haosa ho, chule mimal a sum le pai a panla ho, Kuki Inpi Saikul Gamkai, KSO, Women Union, chule sub committee a mopohna nei jouse, tuni chan a ipatthona jal uva, lhali hul teh gal in douna uva molphona imacha umlou hel a, pangdet jinga, tunia jong hitabang kin thupi tah a igondoh thei u hi, lamkai ho jouse, haosa ho jouse jal ahi jeh in amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Chule nam gollhang ho ahin, volunteer ho ahin, in muna lungmong a ikicholna thei u, lungmong a maicham isemna thei u, lungmong a hinkho imanna thei u, amahon front line a, buffer zone a, asun ajan nailou a duty apoh ji ahin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Chule kho le veng idalhah ho hi, Saikul a, Saikul AC sunga kho le veng idalhah u hi, hilai a amaho kon report apeh dungjui uva kitahdoh hi, kho 80 ahi. Hiche haosa ho ahin, committee ho ahin, ikho le veng in dalhah uva, relief camp a hahsatah a hinkho iman pau hi, tunin nangho jouse thohna, nangho hahsatna jouse chu kei kahin, lamkai mopo chengin jong kathoh uve, kapohnat uve ti chu kaga phondoh kit in tin. Igam u lah theina dinga hi, ichung uva hi themmona jat chom chom, sappao a sei ding allegation, themmona jat chom chom ichung uva hi propaganda ahin thei uva, ihet, atamjon ihe uvin, minu mipa, adeh in chapang ho, tulai nungah gollhang chapang ho phone choi jouse, Android phone, smartphone choi jouse ihet diu ahi. Kum 4 kum 5 masanga pat a hi Meitei te lunggel lungput hi Chief Minister ngolthei thu khat ahung um le, ama nungjui phabep ahung um le, amaho lungput lunggel a kona hi Meitei te hin Kuki te hi iti amu am ti hi seilou hel a, nam mipi jousen ihesoh kei u ahi. Foreigner nahiuve ti hi. Kuki te foreigner, illegal migrants ati uve. Ijong loi ko he jang in asei in, thil jouse asei ho, ichung uva themmona ipi ho jouse u hi asemthu abolthu uve hi. Ahin amaho jong aching athem hon ahe uve. Abol ho adihlou hi aching athem hon ahe uve. Ahin, society ahin, society a chu aching athem chu mi 10 ahin, khohe phalou, mi sei adih emo titi ho chu mi 90 ahi. Hijeh chun mi 10 aching ho ahethem ho chu pao ngam lou ahitai tua hi. Kuki te foreigner nahiuve ti hi amahon ahet dau ahipoi. Meitei leng thusim ahung kipatna, ahung kisim patna hi AD 33 ahi. AD 33 ahi, lekha sim hon ihet soh kei diu hi, Nongda Lairen Pakhangba kiti Meitei leng ahung tou ahi. Hiche Nongda Lairen Pakhangba hi koi ham? Anu hi Chothei Kuki. Chothe Kuki, Leinung Jaibiro kiti, hiche Chothe nu chapa ko. Hia chu, AD 33 a pat na Manipur history a Kukite thusim jong, Kukite panlah dan, Kukite involvement jouse jao ahitai. Illegal migrants ti hi atamjo hi Burma a kona hung ahi sei uve ho. Burma, Myanmar na, Burma a kona hung ahi sei uve. Ahin, tunia ihet diu chu, amaho jong ahai u ahipoi kasei bangin, tunia ihet diu chu, Burma ho le a kona hung hiuvam. Eiho Kangmai phai tiuvin, Meiteihon Kabaw Valley tiuvin. Kabaw Valley hi phat khat lai, lengkhang lai a chu Meitei gam ana hi ahi. British te le Burma te kisat, ahung kicham uva treaty ahin sem u, Treaty of Yandabo 1826. Hiche a pat na chu, hiche Kabaw Valley kiti hi Burma langa um dinga kinoptona ana umsa ahi. Hiche chu ahin jui uva, British ten India, Burma, Bangladesh adalhah ding phat uva hi, international boundary akai phat uva hiche Kabaw Valley hi Burma langa behsah u ahi. Hia tunia Meitei thingnoi mihon gal asat uva hu, Manipur sovereignty, Manipur independence hi lelah kit ding, le umsah kit ding ati uve hin. Chule, hiche Kabaw Valley a khu Manipur hi kakilah tha ding ahi ti ahi. Hia chu, hiche Kabaw Valley Manipur gam ana hi. Hiche a cheng ho Kukite chu Kol India langa jong lut thei intin, India um ho jong Kabaw Valley langa che thei intin. Hiche chu mihem ngaina ahi. Khantou dungjuia chu mihem human movement kiti chu natural process ahi. Hia chu, Kabaw Valley a um Kuki ho chu, iti Manipur a dinga foreigner hithei ding ham, iti illegal migrants hithei ding ham kati. Ale, Kabaw Valley chu Meitei gam ahi tiu lou, tua Kabaw, min, eihon Kangmai phai tiu, amahon Kabaw Valley tiu chu, Kabaw, Kabaw tiu chu mo. Amin jong mo kisah hen alai chu. Hiche a cheng chu kagam ahi tiu le, hiche a cheng Kukite chu iti foreigner ti thei diu, iti illegal migrants hi thei diu. Hia chu, gal hi jongle, gal hi jongle, thutah ding ngai, thutah chepi ngai ahi. Hia sei ta chu la, hijengin. Ajou jou a, thusim asem thu uva, ajou jou a, vannoi mi alhep gon u chu, hiche jouse chun tunia hi amaho ale tau chu. Abanin narco terrorist eiti kit uve. Narco terrorist. Ajeh chu thinglhanga pahcha le ibol u hi. Amun amun a um SoO group designated camp ho, SoO group leader ho, cadre ho, amaho vetsuina noiya hiche ho hi abol uve hi, amahon asupport uve ti ahi. Ale, Biren chu war on drugs ati chu abol chu na. Drug chu suhmang ding mong mong ati ahile. Kum ni kum thum masanga airport na drug tamtah kiman chu hoiya koi ta. A case hoi lang gei ta. Ale, boina kipat masang jep cha, Moreh a pat a commando hon drug tamtah ahin poh chu. Koiya hi ong. Ajinu a list a chu la. Ale, boi masang jep cha chu, tutua FCS minister pa Susindro Laima ati pau, anao pau chu, Delhi a, drug tamtah toh kimat tha chu la. Eiho chu economic condition ahoilou jeh a, igenthei jeh uva chu, hiche hi cash crop a imu chu eiho. Akijoh le sum akimu thei ta, cash crop na. Akijoh le sum akimu thei ta, ibol u chu. Ahivanga chu hiche pahcha lei poppy kiti vang hi vannoi leiset in athet chu ahi. Tunia Burma hi vannoi leiset in ipi dinga isolate abol ham, Pakistan, Afghanistan ibola isolate kibol ham, hiche poppy cultivation abol jeh u ahi. Ahijongle, eihon poppy ihin bolnau hi 2007-8 nung vel chu hin nalai chu. Amu jong ho akilah u chu la, phaicham a kona. Eihon ibol masang kum 20, 30 masanga pat a Meitei le pang a lon phaisam a bol tau chu la. A business jong amaho na bol tau chu la. Ipi le ma mo jouse ho ipi gu na. Boi masanga hilai a poppy cultivation campaign thu a Biren naopa hoi ho loi hung le chu. Hiche neo chu kasei. Hiche poppy phulouna ding campaign abol uvin, jang kei in bol uvin, communalize bol hih uvin. Tua na thil bol hi communal line ana chi uvin. Keihon, poppy hi amu jong kahet lou, imacha jong kahet lou, a business jong kahet lou, kana het lou uve. Nangho, phaicham mi ho a kona kahet lou a kabol uve kati. Hia chu, eiho alen hung maimai u chu. Kum khat le kg 5 mu le, a kg 5 sum chu mu chu me. Ale asum ho jouse chu, hoiya hung ham. Kon finance abol ham, kon funding abol ham ti le, a Meitei le Pangal mama chu la. Talk show a discussion a Doctor Dhanabil Laisam hoitah a sei tah khu la. Hiche kani poppy jong hi, thinglhang a um ho khu just small time businessman or ipi a farmers ho, cultivator ho khu themcha, amaho financial involvement khu themcha khat ahi bou. A funding ho, ima jouse sponsor bol, investment ho chu kona bol ham iti a le, phaicham mi hon abol e ti. Doctor Dhanabil Laisam, political scientist, social scientist. Amana sei. Amana Brinda, Manipur Public, MPS, Manipur Police Service a Additional SP Brinda in jong asei khu la. Jani vel a jong interview a hoitah a sei tah khu la. Hiche drug thu hi sei a le, a group cartel lentah khat aum e ti chu. Hiti cartel a alen pen a head chu Biren ahi ti. War on drug abol hi amin a abol ahi. Hiche success lou ding ahi ti. Achuti le eiho narco terrorist eiti chu kilom ahi na. Hia chu ikingaisih lou na diu a chu hoi kasei. Eiho hi narco terrorist mong mong ihiu tam, foreigner mong mong ihiu tam, tia chu thil hi ihet chet lou a le kikingaisih thei. Ilungneo thei, ilungneo lou lou diu, ikingaisih lou na diu a chu hoi isei u ahi. Mi pai pai diu ahi. Kipa um lheh jengin, mipi ho ito sot tauvin, Kuki nampi taona sanga, itounau chim jo ahitan na, hitichun ikom a um ho koma, thupeh nanei jin kahin kipapi e, tichun salam kibol u hite. Bol u boi, kei thupeh hi he nute na. Thupeh inei jiuva, thungai inei jiuva tunia hi, akho akho a ihung kilhon khom u ahin, lamkai hon, minu jouse numei ho thalheng a kei hin peh pa hi, kei hin peh u ahipoi. Eiho jong bu le me, numei pasal kiti banga chu, numei hi, Eden hon a kona helper di maimai, just helper di bou a Pathen in eisem u ahin. Ahivangin aning a numei akipan lou a le alosam e ti hi amasapen kasei doh nom e. Abanin, tuni Sunday ahin evening service inei jiuvin na. Lamkai hon jong Sunday ni haimil in um gam tauvin na. Nilhah evening service dalkhoh jong dimset ni uvin. Hitichun kingai tabang hitin. Tua hi hitabang hi igamsung u, Saikul home sung ahin hitabang a hi condolence program toh public meeting ana um khalou ahin. Hijeh chun mi jousen ahom tho ahin. Hitabang hin boldoh ho lamkai ho jal in avel in Pathen thangvah u hite. Ateng tah le Kuki Inpi amasa office mun hemna thala ana dal ho jong tunin Pakai koma ngaidam ikithum diu ahi. Kei jong jan thum am kaga jao tan, nilhah seh ahi seingaina kithutona dinga hi lamkai ho hi tao jiu ahi. Hijeh chun amaho jal in avel in Pathen thangvah u hite. Tunin i sopi ho, ana um talou ho ivet na hile, lungset a um a um, amaho jal in hitabang ikalson u ahin, amavang Pathen thupeh init lou uva le, hiche sanga khoh jo a ihuh kit diu ahi bouvin ahi. Tunin Sanamahi ho sanga, sana hin semdoh, hatchungnung Pathen itahsan uva, hilou a itao jal uva hitabang hi, aban ban a imalam u hi ivet na le, ahoulim jouse chu kinepna ahi na. Kinepna ngen ahi jeh a, tunia hi avel a Pathen, avel avel a ithangvah diu ahi. Ajeh chu eiho hi chomkhat lhadai te ahiuvin. Tua hi lhadai lou hel a ipan diu, ateng le uniform chohna ding anti lai chun kei jong kagel in na. Tutu dinmun hin kachapa hi kum 13 khat aumin. Jan le ma kagel gel a hile. kum 13 ho jong, teenage ho jong hi, meithal kap ji ihin u hen lang, inam ngailutna frontline a kipang hen lang, ithi jongle nama ding kithi lou o, ati chu kachapa kum 13 hin na. Hichu ken a op kathan in, hichu ani chu naneo nalai hi a, kati le. Kithi thotho de kei vang, ati hin na. Ichate ho hi brainwash kibol gam ta chu, nam ngailutna na. Hichu chu hin tunin inam sepai ho hi, volunteer ho ti hi, ong kisei lai, ibol lai, igam sung a. District Council na, Council noiya hi oja tamtah um in. Hiche chun, keima jong inspector khat kahina chun, list hung kibol in tin, Council tua houlim pa, ex MDC pa ho na. Amaho jouse jong ahi tu sanga pat chunglam idon soh kei diu, oja ho le, MDC ho le inspector ho na. Hichu, volunteer ho ipe diu ahi, kipapina khut beng ute. Hiche list hin bol ding chu Gollhang, Mimin, Hemin le Saikul lhanga, ahoi pen, a smart pen, Gollhang jinei lou lai Mimin. Nangin list nan bol ding, hichu ibol diu ahin. Hilai a ihin pe thei kit lou vale office muna ikat dan ding ahi. Ihi tunia kasei phung ahi. Ateng tah jongle, inam sung uva hin kithungaina aum lou dinga le, imacha hilou ding jeh uvin, kithungai hi apoimo pen in. Nikhat teng le vang, numei, Women Union lamkai ho tin chen poi ta hih uvin. Hoisel a ataonau kagamun, kei jong All Manipur a kahi jeh chun kagajao jin, nisa mana lou chang jong akiman lou in, ju akiman lou in, hoisel in kana la uvin na. Amaho jeh a chu Pathen in thangvah vah diu ahi. Tuni hin, inam sung hi ivet na hile, mi nute hon hilonna, taona jal a hi ilolhin u hija, hia chu mi pate hon jong, tunin kipa um lheh jengin, kanaopa Paomin in chance hin pe pau chu, ale nilhum kei a numei jong tamtah kihung a, ibola nute kahilonna ho chu neo khat kaseidoh lou diu ham na, pan kalah nau pa chu. Hijeh chun women upliftment hi eiho society ibol dom dom ding jong kahin teme. Ajeh chu eiho hi numei iti uvin na, numei ho hin tamtah katohdoh uva, themkhat kahin sei teng ule, numei tamtah mei ti uvin na ti sot talou diu. Ajeh chu numei ho hi thoh hat kahiu, im hat kahiu, pasal ho hi thoh jou lou nahi bou ve. Hijeh chun Saikul ho ma numei nati talou diu. Meitei te khun, ibola keu seh seh a gal asatna, jumon na ding, pi ha, atonna diuva thil abol diu ham itile. Amaho chu sana mei hi ho chu la, apu apa kanga lila hin tho a, ahilou khat dot kam ngot ngot na hin khom nong. Eiho vang chu ihina lou kap thei lou lai hi na, Pathen thangvah u hite. Kuki nama ipi ni ibola ijachat diu ham. Kei vang 93 kum a, Bombay koma leadership training kache lai a, Paite hon keiho Kuki kahi ve ati lai. Hai, nang Paite Kuki, nang Vaiphei Kuki, nang Hmar Kuki, kei Thadou Kuki. Ati ti nu chu kahi na. 93 vel a pat a chu. Ineo a kona kihen tunia hi, akisuse ho, akithat ho, bona Kuki hi ji chu la. Ibola unification, avan man tamtah isei sei diu ham na. British in ihet nau hi chu la. Ibola din jachat diu ham. Hiche umbrella noi a ikhai nau a chu ibola Kuki chu Kei jong Lamka langa kum sot tah um kahi in, Lamka langa chun Paite ho in kakho ve leu chun. Alhai nauva a flag u tah kit ding tin hai lele ve tau. Koiman Paite het lou pia, koiman Vaiphei het lou pia, Kuki hi bou ahi na. Hijeh chun tuni hin, kaseidoh nom pen chu. I Kuki, Reverend hon, houin sunga Kuki nampi taona. Kuki, angaimo dan na tiu chu. Eiho kisemthu la hilou a. Eiho kilamthu la hilou a. Ibola hi chu angaimo ta isei ham. British ten eihet nau, ipu ipa teu ana hina chu. Tunia ijachat hilou ding ta Kuki numei hina khat a kahin sei u ahi na. Hijeh chun lamkai te hon jong abul langa mi ache doh doh jeng tan tua hi i houin uva, houin kai ding idal kit diu ahi ta jeh in. Tunin Kuki nampi taona jong lhung tina chun numei eina pe uvin. Tunin jong eihin pe uvin ahile kipa um behseh a le. Chomcha hi kahin sei in. Kisei sao le aban teng le eipeh kit lou diu ahi na. Amaho vang chun father ho, sister ho banga chu aki prepare nau asei chai tokah uva chu asei un. Eiho gamsunga hitobang a nam khapon, lamkai ho, mipi toh lamkai ho kikah hi communication gap ibol lou diu. Ateng le kei jong hi gal a kahet uva chu iti ham khat tah kahet in. Keima hi All Manipur a chu right kanei kata kalutna hile, nilhah seh a pung 6 ma kataona man u ahi. Hijeh chun taona mang pouve tin gel hih uvin. Lamkai ana jao lou ho jong tua kona nilhah seh a ana jao diuva Pakai mina kahin temna ahiuve. Hijeh chun mihem hina isei khel u kingaidam un tin. Mi min in na melchih in lang, kasei chu last words. council oja ho, district council a inspector hita ta, AP hita ta, headmaster hita ta, even MDC na, ex MDC ho geiya sum idon diu, achung lama chu, gelsang a alhom jongle, eini nu chu ani phudoh ding ta kahin sei e, kakipah e, chan chu tante. Kipa ume, khat veu te. Tunin achaina hitan, chujou teng le kipa thu sei nom intin, la sa nom intin, taona um ding hijeh chun. Tunia in choidoh u, in toudoh jat u hi, 74,170 ahi. Hiche hi volunteer ho dinga in toudoh u ahin, khatvei khat beng kit ute. Tun Inpi secretary pa kipa thu seina in kou din. Chuphat teng ama hung kichai chai teng le Oi Pu Hejang lamkaina a la sa in um tin, taokhomna nei diu ahi. Hichan chu, ni kichai pai pai diu ahin, chuteng le taona hin chai ding chu Reverend Pu, Pastor Pu hung hi ding tai. Tun Inpi pa. Amasapen a, phat chan nei geiya pang jouse, nam mite ho chunga kipa thu kahin phongin, tunia hi kipa thu seilou ding ham ti jong chu kagelin, program a jong akikoi pon, ahinla lamkai ho chungin seilou kho ahi ti chu ahin gel kit uva, achaina a chu kipa thu sei khat, phat chomcha ahin hon u ahin. Achom lam lama sei dingin kahin lah khom khom jing ding ahin. Amasapen in, adeh a tuni nikho a dinga kin thempu dinga temna ana kinei Pu Pastor L Boilen, Pastor Saikul Baptist Church, ama jong kilom tah a chulai kin thempu hina pan ihung lahpeh nau chunga ama chunga kipa thu kaseijin, ama jal in Pathen kathangvah in. Chuban kit a, tunia malmo tah hijongle, ibonchauvin eihop jou hih jongleu, samaina chair ahiloule itouna ho hin tohdoh a houbung ho jouse amin chen hin sei tapong kating. Tuna pan hin la ho jouse hi Kuki Inpi chule abahkai kiloikhomna ho jousen cheng khat jong aman kape jou lou diu ahi a chu kipa thu behseh lou kho ahi, tia kipa thu hi kahin sei. Thou te, thou te, ni hina thei cheh uva hi Pathen koma ina tao diu ahi. Abel in isei nge, itaona diu hi thil tamtah ingaichat um nai, hijongle itaona diu thupi pen hi Pakai hichan neipui u hi. Nangma natoh kiche tan kamu uvin kakipah uve tin Pathen koma kipa thu sei utin. Hichan neilhut tauva le achaina chan gei hi Pakai nangin neipui thung uvin. Achaina chu ipi ham tile, keiho in kathum u separate administration hi Parliament a kipohdoh tengle, hiche chu phatah a keiho dei banga hi pass ahi theina dingin nangin natong in tin Pathen koma tao ute. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Pakai, kin atum a kivaipona, gam tum kitum chan a kihou dinga, semdoh hithei na dingin, lungset na dingin, phatthei neibohpi ding na ahi. Ding le Hepa, tunin Pakai keima hi, nadeilou lamin hinkho mang jong Pakai nangma. Kan sopui pa, an hinkho, an taksa, lopi ka pik sot a, kan hin ka lo hai. Volunteers hi, kan chu ko, kan se hai. Ka len thui pa, tuni, nasa keini hai. Kaman li ka se nani, kan hinkho hai, na tin ta mi ko, kan ram su ka re la sa, ka to ma su. Wa, kaman li ka se na ka to, ka di to. Tuna ma pa, ka tuna na hai lam thui. Tuna kan ma pa, hinkho hai, no, ko su, na ko su si kan. O Pa, hi singa tang ham ka lo. Pa, ka leaders hi, Inpi, ka lungsu ram pu, ma, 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 Yesu singa. Women Union hi an sa, ka lungsu ram pu, ka no za ka han ka he, ki bi ve, na khut a pik sut le, na le tang pu thok ni ka ta. Lungset tah a nangin marvan sing ko na pi he na. Pa, an mo ro na sut ko ka tho ta ka tang pu ka lo, tang pu si ka nangin. Nang tang pu na tho pu si ka. Pa, tu pa, tang in na pik sut na. Ka lungsu nangin tang pu.